Faatalofa atu i lau faasausauga Samoa i lenei itula o le po. O le aso muamua lenei, o le Aso Sa muamua lenei o le aso 7 o le masina o Iulai 2019. O lea ua tatou laasia le amataga o le tausaga faale-Malo aemaise foi o Ekalesia. Malo le onosai, malo le soifua maua, faamalo foi le folau manuia. Manatu ua maea foi tapuaiga i le Atua e pei ona feagai ai le mamalu o le atunuu. Faamalo le tapuai. O lea foi ua amatalia le auaunaga a le Maota Samoa o Viiga o le Atua, lau leitio faafogafoga, le 100.9 Farmore 2BACR, tuusao atu i Sini, Ausetalia, aemaise foi o lau maimoa mai tatou alaata, lau YouTube channel le Jennifer Foundations of Samoan Worship Songs. E ofo alofa ma faatalofa atu ai i ao faalupega lau Afioga i le Sea Falo Vaomua faapea foi le Peresetene o le Auuso Fealofani ia Maria Vaomua, maualuga o tausi Matagaluega o le Ekalesia Metotisi ma nai o latou faletua, ia aemaise foi le paia o le Ekalesia. Faatalofa atu i le agaga faaaloalo. Malo le soifua manuia, malo foi le tapuai i lenei aso. Faatalofa i susuga i toeaiina o le Faatonu o le Ekalesia EFKS ma nai o latou faletua, aemaise foi susuga i faafeagaiga ma nai o latou faletua o le Ekalesia EFKS, ia aemaise le maualuga o le Ekalesia. Faatalofa atu i le agaga faaaloalo, malo le soifua manuia, malo foi le folau i lagima. Lupe faalele o le Talalelei Afioga ia Patele Kovia Lui, Patele ma Patele, le paia o le ituaiga sa o le Ekalesia Katoliko aemaise le maualuga o le Ekalesia, malo lava le galulue i lenei aso, malo foi le tautua i le Atua. Faatalofa i auauna a le Atua o le Assembly of God, le Itu Palagi ma le Itu Samoa ma nai o latou faletua. Faatalofa atu i le agaga faaaloalo, malo le soifua manuia, malo foi le tapuai i lenei aso. Ekalesia uma ua ala atu ai lau tapuaiga Samoa i Sini Ausetalia nei, aemaise lau faafogafoga mai, lau maimoa mai le tatou alaata, tou susuga i faafeagaiga, faatalofa i le agaga faaaloalo, malo le auauna i le Atua. Ekalesia Aso Fitu i le Itu Palagi ma le Itu Samoa, malo le tautua i le Atua i le aso ananafi, faatalofa atu i le agaga faaaloalo, malo foi le galulue. Faatalofa i maimoa mai foi i nai tama ma nai tina matutua, le aosinasina o si o tatou atunuu, o e o lo o taputapuaia faiva o Samoa i lea aso ma lea aso. Malo lava le onosai i le soifua matua o lo o ua i ai outou, tama ma tina matutua. Lau faafogafoga mai i le tatou leitio le 2PACR 100.9 Farmore, ia aemaise foi o lau maimoa mai i luga o le tatou alaata, faatalofa atu ia te outou uma. Faatalofa foi i aiga ma faleupoluga, faletua ma tausi, maualuga o Samoa uma o e o lo o alaala ma papaaao i Ausetalia nei. E fiafia e avea le Maota o Viiga o le Atua ma latou leitio faafogafoga aemaise o lau silasila mai i luga o le tatou alaata, malo lava le soifua manuia, malo foi le folau i lagima. Lau maimoa mai i luga o le tatou YouTube channel, fea lava se tafa o lenei kelope o lo o e maimoa mai ai, faatalofa atu ia te outou uma. Faafetai le tusitusi mai, faafetai le tapuai mai, faafetai foi mo faamanuiaga e auina mai pea i le tatou alaleo nei. Ia, tau ia ina ia tele se viiga o le Atua i mea tatou te faia, ia foi atu ia te Ia lona viiga nei ma aso uma. Faatalofa foi i le maimoa mai Samoa, talitonu lava o lo o pisi si o tatou Malo, ia, le a foi ma le laina lenei aso ma ona fuafuaga fai. Ia, viia le Atua o ai o faafogafoga mai, o ai foi o maimoa mai Samoa. Faatalofa atu ia te outou uma lava i lenei itula o le aso. Le tatou polokalame o oe, le Digicel Malosi ma ana faalauiloa, lau Tofa Mulitalo ma le Tausi, Pulega a le tatou Digicel, lau Afioga Leaupepe, ia faapea foi le susuga ia Grace Tuia ma le maualuga o le Pulega a le Digicel, faatalofa atu i le agaga faaaloalo. O oe ma le Tulafono, Afioga i le Sao ia Leotosuatele Tufele, ia faapea foi le faletua ia Sua Vivian, faatalofa atu i le agaga faaaloalo, malo le soifua manuia. Faatalofa i nai matua, ia aemaise foi nai uso ma tuagane, fanau, e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino. Fea lava o e mafuta mai ai i totonu o maota o gasegase, laoa ma maota, malo le onosai, soifua tiga o lo o ua i ai outou. Tonu lava i le alofa laveai o le Atua E ui ina tiga le mai, ia a o lo o pule alofa pea le Atua e puipui ia te outou, ia ma foai pea le soifua, faaopoopoina pea aso o lo outou soifua. Alofa tele atu mo outou, avea foi musika o lenei alaleo e oo atu i finagalo a o se faafiafia loto mo outou, o e o lo o gasegase pea i gasegase o le tino. Faatalofa foi i nai tama matutua lava ia e valaau soo mai ma tapuai mai, ia, le susuga i le Usoalii, susuga ia Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu. Faatalofa foi i le afioga ia Fuatino, le tausala ia Fua Mataaesua lau mafuta mai, faafetai uso le lagolago pea. Aemaise foi le afioga i le alo o Sina Futialo ma le faletua ia Ana Rosa Faamusu Faleono. Susuga ia Pupuimai ma le faletua ia Taulupe Afamasaga ma le faletua ia Olaitai Sauvao, le fetalaiga ia Aimalo Nikolau Ropati ma le tausi, Alisa Hakai Mafuta mai i Western Australia, malo faafetai uso le mafuta mai, alofa tele atu foi mo oe. Afualo Peni ma le faletua ia Iuni Lisa Ilalio, Ane Saisola Tuivaifale, Tagaloa ma le faletua ia Lei Mafuta mai Samoa, Semi ma Sera Nantun, Soisoi Tamalii Taufaoa Aiono, alofa tele atu Oge Lualua, Tesaletele, aemaise si ou uso ia Maria Mene Sala ma le nofo a alo, Fetu Poumale Mafuta mai Washington. Faatalofa atu ia te outou tina matua ia Tuimaseve Apulu, Steve ma Italia, faatalofa atu i le agaga faaaloalo. Ia faatalofa atu foi ia te i latou uma o e o lo o mafuta mai totonu o falepuipui. Ia avea ia faasalaga faale-Malo e toe fuataina ai lou taeao, maua se taeao fou, se olaga fou, ia aua lava lou mafutaga ma lou mafuta atu i le Alii. Tofa ia le Afioga ia Taito Tiotala Semi ma le tausi ia Sia, faletua ia Sia mafuta mai i Western Australia, malo lava le soifua. Tina ia Faye Toleafoa, mafuta mai i Alaska, ia ma i latou uma lava o e Tab, ia ke po e malaga i Samoa po o fea le mea o i ai taua. Alofa atu ma faatalofa atu i le agaga faaaloalo. Ia e valaau atu, e faatalofa atu foi i lenei itula o le aso ia te i latou uma o e o lo o mafuta mai pea i lenei taimi i le tatou leitio faafogafoga. Ia, manaia foi pe a maua se avanoa e te asiasi ae i luga o le tatou YouTube channel, ia e te silasila mai ai foi i tatou ata ma mea uma faapena. Faatalofa atu ia te outou. Farani Swan, ia latou uma paaga a le Maota Samoa, viiga o le Atua, faatalofa atu i le agaga faaaloalo ia te outou. O lea ua tulai mai le tatou taimi ua 16 minute ua tea ai nei le itula e 6 o le taimi Sini Ausetalia, ma tailia ai le tatou polokalame o tou auauna e tautuaina lou fita mafuta mai, Afioga Tapaau Faasisina ia Toleafoa Luamoa Saia Toleafoa le Lua, tatou inisinia numera 1 ia Michael Toleafoa, ma lou nei tagata Iliganoa Litia Savainaea, mai Salailua Savaii, Solosolo, Lufilufi, Faleapuna ma Muamoa. Faatalofa atu ai i le agaga faaaloalo lenei itula o le afiafi, aemaise le faasausauga a le atunuu, lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa, faigata o lau Afioga na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea, ia a o le faauluuluga foi o le aiga malosi, ia po o le tama faasausau a le itu, ia se i vaeane foi lau fetalaiga Laulu o le Taulauniu. E faatalofa atu i le agaga faaaloalo. Malo lava le soifua manuia, malo foi le folau i lagima i lenei aso, Aso Sa muamua o lenei masina Toleafoa. Moi lelei lava e pei ona e saunoa lau Afioga le tausala i le ganoa. Ou te faatalofa o le mea sili lea ua uma foi ona e faapea ona e oo foi i ooooga foi o le tatou au faalogologo i le paia maualuga lea i susuga i faafeagaiga aemaise le loaloa o le tatou nuu o le Atua, ia o latou fetu faaao ma totolo faitauina, e leai lava se mea e le i oo i ai lau faatalofa i lau Afioga i le tausala. Talu ai o lea ua e faatalofa mai, ou te faatalofa atu foi i le agaga o Iesu. Nei afiafi po o lenei foi itula o totonu o Sini Ausetalia, malo le soifua ma le lagi manuia i lau Afioga i le tausala, ia po o lau Afioga foi Punu Puao, ia po o lau Afioga foi Iliganoa, ia, po o le Afioga foi ia Niufaolioli, talitonu lava, ia, o mea uma ia, o ou paia ma ou saliganoa, ia, ou te faatalofa atu ai ma le agaga fiafia. O lenei foi Aso Sa e tulaga ese mai foi i Aso Sa uma. Ia, e le, ou te talitonu, ia, e le o po foi malae i le faafofogaaga a le atunuu, aemaise foi le silasila o le tatou atunuu i luga o upega tafailagi, ia, o nei o lo o tatala ai le celebration tele aua foi taaloga o le o le Pacific Game o lo o fai i Samoa. Ou te iloa foi o le toatele lava o le tatou atunuu o lo o tapuaia foi faiva ia uli masao lenei faamoemoe. Ioe. Ia, tuu atu nei itula e faauma ai lau faatalofa lau Afioga Tausala. Ia, faafetai mo lou avanoa. Ae ona o lea ua e taua, ua e taua le, ua uma ona ou faatalofa. I. Lea na e saunoa ua leai se mea e le oo i ai, ia ua oo. Sau ai le faafafine oo i ai. Faatalofa foi la i le tapuai mai a le Jennifer Foundations of Samoan Worship Songs. I. Le Fetalaiga i le Falefitu, i le Fetalaiga ia Lio Taialataua, Molitufuga, ia ma le, ma le tausi ia Natia faapea foi le fetalaiga ia Lilugata le Tofa i le Taulaga ia Liu, ia Liu Liugata le Tofa i le Taulagi, ia ma le tausi ia Lomiga, ia faapea foi ia le fetalaiga ia Onofia Maalii, ia Nauma, ia ma le, ma le tausi ia Daisy, po o le afioga foi ia Sula. O le talitonu le ganoa le aso lenei, a, ua ou manatua ai lava le tatalo a le isi toeaina, a. Na tatalo le toeaina faapea, a o la e faalogologo lona alii, a. O lea la e tatalo ai le toeaina, ae faalogologo le alii i upu o le tatalo a le toeaina. Faapea lea o le toeaina, a, Le Atua e, ia alofagia le matou atunuu, a, ia aua ne i i ai se timu. Ioe, aua ne i i ai se timu ia la lelei si o matou atunuu pele. Faapena lea o le tala a le toeaina. Ua uma le tala a le toeaina ma lona talii. Tama, tilotilo atu ia, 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 ia le atalii i tamata. O lea na ou faalogo lea e te tatalo ia, ia, aua ne i i ai se timu, ia la lelei le tatou atunuu. A o lea e te silasila atu o la e la. La e la. Ia, tilotilo mai loa le toeaina i lona talii fai mai, Atalii, a, ua e valea tele, o la ou te tatalo i lou atunuu i Samoa. A, mea lea e iloa ai, a, o tatou, e tutusa ma Isaraelu, a, e sisi ia le faamalama ma tuu i luga, a, ia, ma tilotilo i Samoa, a. Lona uiga, o tatou tatalo ia e fai nei, e nonofo tatou i Ausetalia, ia ma Niu Sila ma Amerika, ae tatalo i tatou atunuu. A, mea la i le tulaga nei, mo tala fiafia o lo o saogalemu pea le tatou celebration, ia a tulaga uma mea faapena. Ona o le tatalo lea, o le toatele o tatou o lo o tapuaia. A, ia pei o le faasoa atu lea i uiga i le tatalo a le tama lea. A, pei ua faaauau i ai le tatalo lea i le ganoa. Sa tatau lava ona tatalo, a, ae fai mai, ia, ia, ia aua ne i, a, i ai se mea e ai tatou matua. Ia, pei o la e sao le atalii, a. O la e tatau ona nofo i Ausetalia, tatalo la mo Ausetalia. I faaletonu si o matou. Ua le talafeagai ai. O manatu ai, a manatu ai la ia le isi tamaitai Samoa foi ma ma si ana uo palagi. A. I. O le tamaitai la, e faalelelei ia ia lana tautala foi lea faa-Peretania, a ua fetaui atu la ia le tamaitai i lana uo palagi. I. Ua i Niu Sila la e le o Ausetalia. Ua viga la le, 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 le alii, le tama palagi i si ana uo lea Samoa, tamaitai Samoa. Fia o ia i Samoa e tafafao i Samoa ma se i oo i lona aiga. Ia, fai loa lea o le, o le, o le la booking e o, a, togi la pasese ma sauni loa e o. Ia, fesili loa lea o le, o le tama, o le, o le Niu Sila, e faapea i Samoa, a. I. Ia, faamatala, faamatala. Ia, faapea loa lea, ia, ia, e faapea i la le tou fale, tai pei o fale nei, a. Ia, fai mai loa la ia lea o le, o le tamaitai Samoa, matou fale fogafalelua. Te iloa, ke le, iloa e le, e le, ke le peki silafia e lau, lau Afioga Tapaau Faasisina leaga nei sa e soifua ifo lava oe i Vaipuna ma gā i kama o A o le mea lea ou te fai atu ai, fale Samoa foi ia o tatou, a. I. E tusa e i ai fale e fola laupapa la, a. Ia pei lea lea e te alu atu tu i le fasitepu ona e alu lea i totonu o le fale, a. Faapena la foliga o le fale o le tamaitai, o lea e tau faamatala i le palagi o le latou fale fogafalelua. I luga la fau lona uiga le fale Koe fale finga le e ika me mea ngai lalo e nonofo ai kulou a ia mea ia puaa ma ma a. Ia, ko se o le uiga na o le tala A o luga o le foloa le mina ai o le foga faleluaga. Ko se ke ala ku e ku i le i le e a le sikepu ia fale loa a. I. Mataulia la, e sio la i pola, foi tatou fale Samoa faapena e sio i pola a. Ia, ua alu atu loa le tamaloa tusa la e ua matuai fiafia le tamaloa ua o i Samoa a. Ia, o loa o i o i le fale o le, lea la e autilotilo po o fea le fogafalelua lea e fai mai ai si ana uo o lona fale. Vaai atu lea la e savali sao lava i le fale la lea a. Ia, e le tau ai la le finagalo o le palagi i le fale lea fogafalelua lea. Ia alu atu loa le teine ia, ia la ua masani lava tatou na alu atu lava tu i le fasitepu, ia saofai loa. Sega le lua laa, alu loa i luga o le fale. O le sitepu pei e 10 laa o le fale lea, i luga i le lua aa. Ae pea se i tau toa mai. Ia mataulia la le palagi, e umi le palagi a. Ia alu atu loa lea o le palagi tu i le fasitepu ae pa le ulu o le palagi i le pola. Fai mai loa lea ma le tala a le palagi. Tulou, tulou. Ae fai mai, o le o ia le tala palagi. Fai si maualalo tele. Ae fai mai ia le tala a le si matua o si Oi, kai lelei si ou, si au uo e iloa faaaloalo vaai nga e fai mai tulou. A o le ika o le palagi ua pa lona ulu i le pola sisi. A lea ua fai mai le palagi tulou, tulou. Oi sole. Ia, ua e malo foi i le ta. Ae ou te talitonu, ia ua seasea toe maua ia ia ituaiga a lea sa tatou i ai. Ia faafetai ai foi i nai o tatou tagata i le toaaga e galulue. A, aua e pei lava o atunuu mamao lea ua toaaga ai ia alo ma fanau e galulue, faalelei ai foi o latou aiga sa i ai i Samoa. Aua e i ai nai isi aiga e pe tau le paleni le olaga o tatou a. I. E i ai nai isi aiga foi ia e maumea lava latou ia, ia a o isi pe faamoemoe i faatoaga ma mea faapena, ia e fau ai nai o latou fale e nonofo ai, tulaga faapena Toleafoa. Ioe, o le mea lena ia e pei o lea ua e taua le tulou, a, o le mea sili o lena e faatulou le palagi, a, a ua le fogafalelua foi, a, a la e tulou. Ioe, ia, tuli ia le point o le tulou, ia, te faatulou foi i le palagi, a, tulou mai le palagi ae tulou atu. Ia, o le tulaga lena e i ai i nai o tatou aiga i Samoa. I le mea lea ou te malaga soo ai foi ma ou alu i Samoa, a, lea foi ou te toe alu foi i toe nai vaiaso ou toe alu. Ou te maitaua pea e alofagia ia le Atua i le atunuu o tatou. Ona o tatou lava o tatou viga a, ua manao viga le pei ua le manatu tele foi i le Alii. A o le lau lava vaai foi nale, ia o lo o tele lava foi a le struggle i Samoa. I nai aiga o lo o faapena ona ua oo i aiga e tele lava aiga o lo o gaga le matitiva. Ona o Samoa o se atunuu o lo o sapalai atu e tatou i Sini Ausetalia ma atunuu uma o le lalolagi, o lea lava e manaia foi nai ilaei ma mea au totonu lava le lotoifale i mea o lo o nonofo ai i nai isi aiga. E lelei lava isi aiga, a o isi aiga, matua tele lava le faaletonu. Ia, o lau la talitonuga i ai i tulaga faapena, ia, lea e te moi lelei e le o paleni lelei. O le ala lena o le paleni lelei, ona o le le fetaui o tala o le seleni, le fetaui le tala o le tupe i le ganoa. E laitiiti le totogi, pei la e i ai le security na ma talanoa. Ia, na ma talanoa lea ma le security lea, se o se tapese. Se o se tapese na fai atu lea. Se tapese ia na toe faaauau lea o lau saunoaga Toleafoa ina ua 27 minute ua tea ai nei le itula e 6. Pese lea aua lau faafofoga mai Samoa, uma le pese, ia tatou talatalanoa pea, ia faatalitali le tatou polokalame ma le Digicel. Fafo. Siufofoga matagofie o le Ekalesia mai Vaiusu e Katoliko. Ekalesia EFKS mai Elise Fou. Ekalesia EFKS mai Elise Fou na outou faafofoga mai ai ina ua toe 29 minute ona ta lea o le itula e 7. Faatalofa atu ai i le agaga faaaloalo i le susuga ia Vitale Fali o lo o mafuta mai, aemaise foi Mila Fenunuti, faafetai tusitusi mai, faatalofa atu i le agaga faaaloalo. Ia, o le vaiaso foi na tea nei, sa faatalatalanoaina mai ai le susuga i le Failautusi Aoao o le Ekalesia EFKS mai Samoa, pe ai ona o le le fiafia i le faamalosia o susuga i faafeagaiga e le Malo e totogi lafoga, ua mafua ai le toe faamaamulu mai o alo ma fanau uma a le aoga o le Ekalesia i faafiafiaga o le tatalaina o le taaloga o le Pasefika o lo o faia o lo o faia i le aso. Ae tali le susuga i le faafeagaiga, e leai se mea faapena, e leai se faamoemoe a le Malo e pau ai le Ekalesia EFKS i lona lagolagoina. Ae ona o le polokalame a le Malo faatoa avatu, o le Aso Sa e pau i ai le tatalaina o le taaloga. O le ala lena o le finagalo o le Ekalesia, o le Aso Sa e tatau ona O le Aso Sa e tatau ona ona faamamaluina e le au kerisiano, e le tatau ona sisiva ai alo o le o le Ekalesia EFKS i le Aso Sa, ona o se isi, ana o se isi lava aso e lelei, ae o le Aso Sa, o le aso lena mo le Alii. Ia o le faatalatalanoaga lea a le Afioga foi i le, po o le Susuga foi o le Failautusi Aoao o le Ekalesia, ia na maua mai Samoa, aua foi le faafogafoga mai a nai tama matutua, tina matutua i laoa ma maota, aemaise foi saunoaga foi a le Afioga i le Palemia, ia e tusa ai foi ma lana faasea i le tulaga lea. Ia lea ua tali malamalama le Ekalesia, ia ona o le Aso Sa le aso lenei, e le tatau ai la i le Ekalesia EFKS i alo ma fanau, ia ona siva i siva faalelalolagi, ae faamamalu pea lenei aso mo le Atua. Ia, tuuina atu i lau Afioga i le Tapaau Faasisina aua ou te iloa e mamao lau tofa, ia se i fai sou finagalo i lea mataupu ua faaali mai i tatou Lea mamao le talanoa ai lau Afioga Tausala. Pei lava o le mamao sa... Mamao la atu kau mai le pito ge ke i lo mai po le mamao i tua aku. Ia lelei, e malamalama lava le mataupu i le ganoa. Ioe. O le mataupu lea pei ona taua foi o silafia foi e le mamalu o le atunuu le faamasinoga lea na fai. Faamasinoga lea na fai, i le va lea o le EFKS ma le totogiina lea o tax o faifeau. Mataulia oe leaga e le tele na numi ai le mataupu e le i lelei na faamamaina. A. O lea e toatele lava nisi o malamalama o nisi e le o malamalama. O le la ua i ai lava le tulaga lea o le faaituau i tele o komeni ia ma le tele foi o faamatalaga e soona talafo. Na ou vaai ananafi ua femisaai mai ia nisi o sui o le Ekalesia Metotisi ma le Ekalesia EFKS i luga o le mataupu lea e tasi, ona ua, o le tulaga lea ua tulai mai le ganoa, ua manumalo le case a le EFKS. Ia lelei, ae ta te le i oo i tulaga lea, a, i itu taaloga, ona o le mea lava lea e tasi, o le tulaga lava lea e tusa o le, o le uiga o le mea lea ou te taumafai e faamatala, le mea e mafua ai ona masalomia le mea lea ua, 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 ua faasa mai e le EFKS, ia alo ma fanau a le Ekalesia, le latou Ekalesia o lo o i totonu o aoga, faasa aoga ia e tolu o le lamosa ona auai i le celebration lea e fai i le po nei. Le ala la na ou taumafai e faamatala le tulaga lea, ona o le lavea mai ai le masalosaloga lea. Ia, o le a tipi la le puupuu se i ta talanoa i se isi taimi. O le lea na fesiligia ai loa lea o le EFKS. Na fesiligia lava le EFKS i le latou sui ina ua maea le faamasinoga. Faapea loa lea o le fesili faapea, i se a mea ua toe puluofi mai ai ia tamaiti aoga o le EFKS, a o lea ua toe o nai nai, nai aso ona faataunuu lea o le faamoemoe, pei ona silafia. Fai mai lea o le tali a le Failautusi, talu ai ona o le policy a le EFKS i si latou talitonuga, e le sisiva ia, ia latou Ekalesia i mea faapea i le Aso Sa. E le sisiva. Ia, ona toe alu atu lea o le isi fesili i tua atu i le ganoa, a, o le mea lea lea e te fesili mai ia te au pe leai? Taaloga. Ia lelei. Lea la na toe alu atu loa ma le isi fesili i tua, faapea atu loa, ia, afai la e le sisiva, aisea la le mea ua tou puluofa ai ae sa tatau ona logo mai i se taimi umi? A. Ia, ona fai atu lea o le tala a le, a le, a le, a le, a le faifeau lea na tali ai, o le mafuaaga, ona o lea faatoa aumai le tou polokalame. Lea la faatoa aumai le tou polokalame i le, le 3 aso talu ai, mai le polokalame, tilotilo atu matou, e pau i le Aso Sa le aso lea e fai le polokalame. Le ala lena ua matou talitonu ai, ua talu ona matou ese mai, na le, ia, toe faapea loa lea o le fesili, a faapefea ona outou ese mai o le, le, ai ona o outou mafaufau i le tou va lea ma le Malo. Le ala lena na ou taumafai e faamatala le mea lena muamua, o le tou va lea ma le Malo. Ae fai mai le faifeau, leai, E sese lena mafaufauga. E le o le va ma le Malo. Silasila, e leai se mea o le EFKS o pau i le Malo. So se mea lava e fai mai le Malo o Samoa e fai, e fai lava e le matou Ekalesia. Na ina ua aumai lava le polokalame i le taimi lea, na fai lava le matou faaiuga i le taimi lava lena, e le sisiva. A na o se isi lava aso, Aso Toonai, Aso Gafua, 2, 3, 4, Aso Tofi, Aso Faraile, Aso Toonai, e leai lava se mea i ai. A o le Aso Sa, e le sisiva ai fanau o le EFKS. O le faamamaga la lena i le ganoa. A o le a sou finagalo? Pei o le fesili lena lea ua le fai atu lau Afioga i le Tapaau Faasisina. Po o le a sou finagalo pe sao ia le mau a le EFKS pe sese? O le uiga lena o le fesili. Ia, mataulia foi la i le ganoa, a o le i oo tatou i le taimi nei, i nai tausaga ia na fai e le HRPP le tulaga, lea na sui mai le Aso Toonai i le Aso Sa, a, lea na faapena ona toe fesuiai aso, ona o le tulaga tau faipisinisi. Pei la a aso, aso Toonai tatou, ua Aso Sa Samoa. A, ia, pe a Aso Sa tatou, ua Aso Gafua Samoa. O le mea na i ai, lea sa fola tatou pei o Tutuila. A, lea la e Aso Toonai ia, ia i Tutuila, a lea ua Aso Sa Samoa. A, le uiga la lou fesili, lea e te fesili mai pe o le a la sau manatu. Lea la ua tali atu, ae mafaufau lelei lava, o le aso, o aso ia, ona o fesuiaiga o aso. A, o le Aso Toonai lava, o le Aso Sa lea, po o le Aso Sa lea, o le Aso Toonai lea. Ia taatia ai la ia lou manino. Lea la ua fai le filifiliga a le mamalu o le Malo o Samoa, o le a sui mai le latou Aso Toonai i le Aso Sa. Lea la ua i ai nei le Aso Sa. Lea la e follow atu Tutuila i le mea sa masani ai. Tatou la, lea ua sui. Lou uiga la, la ua fesiligia se tulaga, i lau la tali faatopetope, e tatau lava ona faamamalu e le EFKS i le latou lava Ekalesia. E i ai la lou manatu, e tele lava aso, ganoa, e i ai le Aso Toonai, E i ai le Aso Gafua, e i ai le Aso Lua, e i ai le Aso Tolu, e i ai le Aso Lulu, Aso Tofi, Aso Faraile. O le a lava le mea ua fai i le Aso Sa? O le fesili lena. O le tali la ua e fesiligia au, e matua le talafeagai lava lea tulaga i le ganoa. E le talafeagai i tagata kerisiano ona filifilia le Aso Sa e fai ai se mea faapenei. Ia, taatia ia kerisiano o le lalolagi, ae taatia mai loa la le kerisiano a Samoa. Kerisiano a Samoa, e ese lava, e faavae Samoa i le Atua. Ae nofo la ma, ma, ma aumai pea upu faavae Samoa i le Atua. O le Malo o Samoa e faavae i le Atua. Ua lava lena e tatou te manino ai. O mea uma e totonu ona fai totonu o Samoa, faalagolago i le Alii, faalagolago i le Atua. Afai la ua tatou faia ni mea faapenei e faamalie ai ia tulaga o le kaloga o le Pasefika ona o lagona ona o mea faapisinisi, ona o lagona o le avatu ai i fafo o ta, e leai lava ma se mea faapea e faasa ona fai le celebration i le Aso Toonai le ganoa, pe faasa i le Aso Gafua, pe faasa i le Aso Lua. E leai foi se mea faapea mai na o le Aso Sa lava e fai le mea nei. Ona maua le isi avanoa faapea loa lea o tagata lolotu, ia, tau lava ia ona o le pau lava lea le aso. A o le faalavelave la, o la e tele aso. A o lea ua filifili e le Komiti i le Aso Sa. A le o le lelei lava o le Aso Sa, o le aso lena a. O i e te iloa mai ai, ua masofa le tatou atunuu. I tonu lava la e te malamalama ai le ganoa, na ona tau lava o Samoa faavae i le Atua, ua masofa. A, masofa le toala o le tatou atunuu. Ua le toe maua le mea lea sa amata mai ai i tatou tuaa ua tea. Na ona faalagi lava o tatou faavae i le Atua Samoa. Ia, ae leai se mea o i ai. A, lea ua pule lava tatou. Lona uiga la, i le ganoa, la e mafai ona fai le mea lea i le Aso Toonai. Malolo le Aso Sa. Pe fai loa ia, ia, i ni taaloga talafeagai ma le Aso Sa. A o aso lava ia sisiva. Mataulia la la e tutū lava le lamo o sa ia, ia te au lava ia, e matua au momoli lava lou faamalo i nei faifeau. Lea ua tauleagaina nei o latou aiga, ma tele ai upu a tagata i nai ia faifeau. Ia la e tutū lava latou i le mea sao. Lea la ou te tilotilo foi nei i isi ekalesia, po o le a se latou vaavaai, pei foi o matou i le Ekalesia Katoliko. A, mm. Lea te fesili mai o au loa ke Katoliko. Lea foi te fesili mai, o lea te fesili foi matou ia au ia, i matou taitai. Oh, ke le faaletonu. Ioe, kua ke le faaletonu o le matou taitai. E, e ka ke le faapea la ka ke fai atu e sese le matou taitai, ke le faaletonu. O i, e momoli mai ai le mese le faavae le Atua Samoa. Ia o le a la le mea lea e avatu i fafo? Ua, lea ua tau atu e tatou, e le kea tatou i le Atua. Ioe, na o sina mea lava e faapiipii ai o tatou o tagata kerisiano, o tatou o tagata Isaraelu, o tatou o tagata o a tauga lea e tau e tatou o tagata o le Atua, ae le o tatou ni tagata o le Atua. Mea lea e tau mai i, vaivai le tatalo, vaivai le faatuatua, vaivai le mafutaga. Tau mai i, tele faifeau e vaivai. Ua vaivai. Ua aga loko tasi uma faifeau i le ganoa. E mafai lava ona tuu atu i le, e le pule mai ia, ia, ia atunuu o le Pasefika ia tatou faapea mai, ia o le taimi lea e tatau ona fai le mea lea. E leai. E pule tatou. E pule le Komiti. E pule le Palemia. Yeah. Se Palemia la e mafaufau i le lotu. Ia, mea la na e tau o le sao ae le ao. Manaia ua toe, ua talatalanoa, a, talatalanoa i le mataupu lea, pei o aso ia Toleafoa, e oo loa i le Aso Sa, e na o pese lotu lava e ta mai i 2AP ua pei o aso foi ia na o le 2AP lava le leitio e faalogologo ai. Na o le pese lotu lava le Aso Sa atoa lava ia, seiloga lava ua oo i le ta o le 12 i le po, ia faatoa iloa foi lea ua maea atu pese lotu o lena aso latou, Aso Sa, na o le Aso Sa lava. Ae i lau vaavaai atu ai i luga i upega tafailagi i le aumaiga o le sulu lea Toleafoa, faanoanoa ai lava le ta loto. Tamoemoe mai i nei Aso Sa ma siva mai e aumai nei sulu ma pei ua ta toe tilotilo ma toe tepa i le taimi na alu ai le malaga faatupu a Iesu i Ierusalema, a, lea e vivii ma vivii, a o la manatu. Ioe, e leai se mea o i ai i le sulu. O le sulu e tatau ona ave faapena. A o aso, o aso lea e mafua ai i le ganoa, leai ma se mea ou te tetee ai au ia. Pau lava le mea ou te faanoanoa ai, ona o lea ua aumai le mau a le Lamo Sa, ia, lea e aumai tonu lava le mau a le EFKS, e la e sao lelei lava, ona o le polokalame lea faatoa aumai. Ia, o le i i la, e iloa ai le tofa. Ia, lea ua tatou vaavaai i le tofa a le tatou Taitai. Luga e le o i ai le agaga o le Atua i le tofa a le tatou Taitai. Pe a foi o se isi itu, e leai lava tuu atu le celebration i le Aso Gafua. Tai pei foi o isi atunuu ia nei, a, lea la ou te mafaufau Finale, pa mafaufau, e, ia te au ia ou te momoli lau faafetai i si o tatou atunuu mo le taumafai ma le sailimalo, e le se fault o tagata i le noa, lea ou te talanoa atu. E le o avea sau faasea i le atunuu. Ia mo e o lo o ave le sulu, leai, leai. Lea e avatu lau faasea i e o le Komiti. E o lo o i ai, a o le Komiti lea, o la e i ai le power a le Malo e mafai ai ona faapea, sole, se faamolemole, tuu atu i le Aso Toonai, tatou mea na. Ae vaai, le a le mea o i ai, tuu atu i le Aso Toonai. Ia ua leai lava, ua matua e lava, matua tua le empty. Leai se mea o i ai. Ia, e poto le taitau i le tau, le tautai le ganoa, ae e sese lava lona atu i ama. O le upu lena e fetaui lelei ma le mea lea. Le poto o le tatou taitai ma le tatou talotagata, aua toe sasi ai i. Ua uma. Ioe. Po o le a lava le lelei o lea celebration, ua malo lava le tupe. Ua malo lava ia mafaufauga o le aufaipisinisi. Ua, ma, ua manumalo lava. Ua leai se aoga. Lea ua control, a o le mea ia, sa tatau lava ona, pei ona ou fai atu pei o le tala lea ia Mataafa ina tulai mai Mataafa. Ina tulai mai Mataafa i le tofu Palemia. Taimi muamua na fai ai le tala a le, a le, a le toeaina lea, o le matua paoa o lea lagona. A, o le vaa muamua lava e ave ai le sui lea o le United Nations toe faafoi. Ina ua sau ma le faaupuga e lasengi Samoa i lalo. Lea la ou te manatu ai i le mea lea, ia te au lava ia, e mafai ona ou faapea atu, tele o tapenaga, malo, te fiafia mai i mea uma. Pau lava le mea ua faanoanoa ai, ua le ua sasi i le tatou Malo i le tatou aso, ua pau ai lenei faamoemoe. Ae a mea le, le tuu i le aso lenei, e manalia foi le tatou sisigafua, a, sisigafua le ganoa e fai Aso Sa tele o lotu. Le a mea le faia faapena le tatou Aso Sa, omai uma malo mai uma mai nuu o le Pasefika, mai saofafai i totonu o le Apia Park, ae fai le lotu. Aso Gafua, celebrate le, le amataga o le taaloga ma alu ai loa ma taaloga. Ae fai lava le Aso Sa, ona ua galo le tofa. A. Tusa ua, ua tele mea ua alu ai le ulu a le toeaina ma, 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 ma finauga ma le EFKS, ae ua sasi ai i le tatou toeaina, a, si toeaina, ua sasi ai le tama o le atunuu. A. Ia, ou te le iloa po o sasi i sona mafaufauga, a o lau mafaufau, e le mafai ona faapea mai e le mafai ona tuu le Aso Gafua. E le mafai. A lea na aumai ia mai Toga, aumai mai Toga aua o Toga e tuu e latou te faia. A lea ua tuu i Toga, a lea ua omai ia tatou, o le ofa a le tatou taitai. Lona uiga la, afai la o i ai, ia, ou te iloa sao lava le upu, e poto lava le tautai, ia e sasi lava lona atu i ama. O le mea la lea i nei, o lea e celebrate fua lava le tatou faamoemoe, ae lalagogo ai faaleloko maimau pe ana faapea faataua atu i le Pasefika, o Samoa le atunuu e number one numa o le Atua. Ioe. Ia la ua tau atu, o Samoa le atunuu e pito ai i lalo o le vaai a le Atua. Ia e sao ia la le le tatou motugaafa lea na fai. E lavea ai foi ma Samoa e o e kau ma Isaraelu. Ua tali ea lau fesili? Tali lau fesili. Faafetai tele. A lea, faafetai tele. Le, ia manino pea le mamalu o le atunuu. A, leaga o lea ua e tapa ia, ia, ia lou tagata vaivai. E leai lava se faaletonu o tapenaga o si o tatou atunuu. Ioe. La ua vaai atu mai le fua, ua vaai foi i isi tamalii. A, ua savavali mai ma latou fua, ma latou sogai miti. Manaia agaga e se le aso. Ioe, le ala ou te vaavaai atu, a, ana o au, ou te fai ai se isi o le tamaiti o le matou aiga, sau e ave le fua, te le alu lava e ave se mea faapena. Ae lea ua alu atu lava lenei matai sili ona maualuga. Savalivali mai le fua, a, mea na e tau mai ai, ua matua empty lava le tofa, a, a faapea o au i Niganoa, a faapea o au lea e tupu ai se mea faapena, ia na ou alu atu loa ou loa lau e sese le mea lea e fai, faapea, son, sau ai, a, fai atu le tama lea, sau, ia, Alu momoli le tuaa lea. Lou mafaufau, e lau ou loa ua sese, ia ave i tamaiti. Ah, faapea e leaga le tofa tamaiti. Ia ave i le tofa la e i ai. La e toatele lava ia fua o la e ave i tamaiti. Pau le se fua ua vaai mai, ia, ua mai ai tupu o le atunuu. A o le Aso Sa. Ia, a sao ai la i le, le isi toeaina ma lona ataliina o e utu le taavale a valaau mai loa lea o le toeaina i lona Se ua kiki loa ifo le kapenisini po o le a le mea na e tu ai po o pe tatau ona utu pe a la na oso le toeaina e e e faamama ia le ia le taavale i luma o le kiuaki foi lea ua le fai mai loa lea ma le tala a le atalii, tama aua le popole o lea e tu le e lona uiga ua matua enough. Ia. A na oso lava le taavale a le toeaina e le i mamao tele atu le pamu. ae pe loa ma le taavale, ku lolo koe inga ku lili malo haka. O fai atu nei a e fai mai o le ina, se vaavaai ai o le eti. Na sau lea o le toeaina lena, toe atu le taavale, fai loa lea e lona atalii. O lona atalii la e faatoa mai Samoa a. Ia, alu lea i uta taavale, e utu le 20. Ia alu atu lea o si tamaitiiti ia, utu le taavale, pasi le 20 o la e utu le taavale. Pasi le $20, ae alu lava se i tumu le taavale. Ina tumu lava kiliki, fai mai loa le tamaitiiti i lona tama, ia, la ua uma. Tago loa tuu le pamu, tago loa le toeaina tuu i ai le $20. Alu loa i o i le Initia, le faleoloa i le Initia, i Niu Sila. A, alu atu lea ia si tamaitiiti i le Initia, tuu atu i le Initia, ae fai mai le Initia, no, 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 $70, $70. Ia, ae fai mai le tamaitiiti, ia, o le tupe lea ma lau tama. Ia, sau loa si toeaina, si tamaitiiti i lona tama, e sau loa, ae fai mai ma le Initia i le toeaina, toeaina, $70, not $20. Fai mai loa lea o le tala a le toeaina i le Initia, I told him just put $20. And la ua tuu e le tamaitiiti ua tumu, fai mai loa le Initia, ia, fai atu loa le toeaina, ia ave ma au le tamaitiiti lea ou te le fai atu. O uiga la ia o tupu o le atunuu. Lea la fai mai le Initia, ou te le manao i sou atalii, ou te le manao i sou atalii, ou te manao i lou $50 faatoa le $70, ae oso lava le taavale a le toeaina oso ma le tamaitiiti i totonu. Maua ia. O le mafaufau lea o le toeaina, o la e tuli ia lona sao na fai lona atalii. Ia e le malamalama foi le toeaina, e tatau ona totogi le $50, ua sese lona atalii. A o le manao o le toeaina, e le o ia la se sese lona atalii. Ma avatu loa lona atalii, ave ma le Initia, ae le manao le Initia i lona atalii. O le tulaga la lea e i ai nei le tatou Malo Alii ua tuli lava le sao ia. Manao lava le tatou taitai, faataunuu lava polokalame, o a polokalame. Ia o a la mea e aliali mai ai le manaia o le faavae o le Atua Samoa. Ta te tilotilo atu foi i isi alaalafaga, ia ua sisiva mai nai, nai fanau, ua sisiva mai ofu, e le Aso Sa. E a se manaia pe a fai se celebration faalelotu. Le a le afaina. Lea foi la ua e taua tulaga ia pei ona e saunoa mai, finale pei o Aso Sa sa ta mai lava pese lotu mai le taeao seia ta lava i le po o pese lotu. Ia, o la lava e fai Samoa i le ganoa. Ia, lea na ou taumafai ai foi e fai le ituaiga polokalame lea e faaaoga ai pese lotu. Ia, a lea ua vaai foi i luga o isi tatou polokalame, ua faaaoga ai pese lotu. A o pese lotu ia, o pese lotu na fai e tatou polokalame. Faapitoa mo tatou, tatou polokalame e matamata ai le mamalu o le atunuu. A lea foi ua faaaoga mai isi aufai faasalalau, ia tatou pese lotu ia na ou tigaina ou te alu e popoe mai Samoa. La ua faasalalau e latou i luga o i latou. O le mea la e sili ona ou fiafia ai, ua atili ai ona avatu le viiga o le Atua. Ioe, ta te fiafia ai a faasalalau, ia ona ou fai atu, ia malo lava, ua leva ona tatia nai pese e le faasalalaua. A lea la faatoa faasalalau atu nei ina fai le polokalame fou nei, ia lea la faatoa faasalalau ina loa faasalalau, ia lelei la pe a faapea e faasalalau ona o viiga o le Atua. Aua ne faasalalau ona o taumafaiga o latou tulaga faapisinisi. Ia malo, malo lava lo se, malo. O lea ua kau ika. Kau kukua i lalo lou faku. Kau ika pe o kau kau leaga le mea. A, afai ua faalauiloa viiga le Atua, faalauiloa faalelei ma taunuu o Ekalesia le ganoa. Aua na ona faalauiloa o pese o nai Ekalesia, tau le nuu. Pei o le mea lea e fai nei i taimi nei, tau le nuu e sau ai ia ma le faifeau, faifeau lea faatoa uma atu o le Rebena, Rebena. Le faifeau lea faatoa uma atu lana pese i le Ekalesia EFKS. Afai la e play se se polokalame ia pese ia le lea ou te tiga ai le pue mai mo viiga o le Atua, faamolemole, tau ma le igoa o le aufaipese, ia ma le faipese, ma le nuu. Le gapatia mo le viiga o le Atua. Ia ave i credit si, si nuu. Ioe. Ae aua ne i, ne i, a, taatia ia le faipese ia. Taatia ia le pue pese ia, aua e iloa e tagata le pue pese. A o le faasalalau o pese, faasalalau ma faalauiloa. Ma o le mea lena lea ou te faanoanoa ai, aua na o le faasalalau. Ae faasalalau ma faalauiloa ia, ia foai le manuia i nai Ekalesia na gapatia. Ia, malo, malo lava. Ia faafetai foi mo le taliina o lau fesili. Ua malie atoatoa lava lou loto i le taliina o le fesili. Ia, talitonu foi, ia, faafofoga mai foi tatou Samoa, leai e le faapea o, a lea tatou te talatalanoa. I le mataulia le vaega muamua lena i le ganoa. Ae e i ai le mea lea ou te fia talanoa ai. Ou te fia talanoa la i le faamasinoga lea le... Ia, uma loa le ta pese lea, o taua e fai sikepu. Moi. Uma loa le ta pese lea, ia fai le tatou TTC, tatou feiloaiga ma le Digicel, aumai nai news, ia aua foi le tatou celebration o lo o fai i Samoa, ia uma, toe faaauau le tatou talatalanoaga. Ina ua toe 7 minute ona ta lea o le itula e 7, pese lea aua lau faasausauga Samoa. Toe 4 minute ona ta lea o le itula e 7. Natou faafofoga mai i le aufaipese a le EFKS. Amerika Samoa i totonu o Magele. Mai Amerika Samoa i totonu o Magele i Aukilani. Pei ona outou faafofoga mai i latou siufofoga matagofie, ia, aemaise foi o a latou aitema manaia ia aua le faateleina o viiga o le Atua. Talu ai o lea e le i maua mai pea se tatou fesootaiga ma le tatou Digicel, ia lau Afioga i le Tapaau Faasisina, ia o le isi ta fesili ta te talanoa ai pea, ia, o tala lava mai Samoa lea ta te talanoa ai. O le vaiaso na tea nei, na fofogaina ai le mataupu i moliaga o nisi o susuga i faafeagaiga e toa 20 o le Ekalesia EFKS i Samoa, i le mataupu lava lea o le le totogiina o a latou lafoga i le Malo. O se tala fiafia, ua faaleaogaina ia na moliaga, ua manumalo susuga i faafeagaiga o le Ekalesia, ona o le le lava o tapenaina o molimau e ono molia ai susuga i faafeagaiga. Ia o lea la o le tala fiafia lea i lau Afioga Tapaau Faasisina, ua malo ia le Ekalesia EFKS i le vaiaso na tea nei, i nai faafeagaiga e 20 ia na molia, ia, saoloto latou e le totogia ni a latou lafoga aua o la ua manumalo latou. Ioe, mataulia foi lava i le ganoa pei o lena lea na alu atu ai le fesili i le mea lea ua tupu i taaloga. O le tulaga lea e i ai i le faamasinoga, mo le silafia i le ganoa, o le mea lea e feseeseai ai, o le mea lea tau o le alofa lea o faifeau EFKS i totonu o nuu, totonu o nuu, e le o totonu o falefaigaluega. O le mea lea e taumafai le LMS e faamanino mai le latou mau i le Malo, o le EFKS e avatu loa le faifeau, ia ona nofo loa lea o le faifeau e tausi le nuu. Ioe. O le tupe lea e te avatua po o le sene lea e te lafoa i le, lea e tuu ai lau sene, a, faapena le tupe lea e ave i le faifeau e ola ai le faifeau. O le alofa. O le alofa. O le alofa la lena, lea e finau mai ai le Ekalesia EFKS, e finau mai ai le tatou Malo, po o le a se latou fuafua, e pei lava o le tupe foi lena o le a sau le faifeau e asiasi mai ia te oe i le falemai. A, faapea loa lea, ia sau e asiasi mai ia lau Afioga i le tausala, ia, ua mai, ia, ia ua alofagia le Atua lea ua malosi. Lea la ua sauni si faifeau la toe tuua le mafutaga, lea la toe o ma le faletua. Faapea loa lea, ia, lau susuga i le faafeagaiga, ia, le mea lea e utu ai le lou sa, ia. O le mea la lena, o le mea la lena lea, o le alofa lena, lea e faauiga mai ai le alofa lea. A o le faalavelave la, e le taliaina e le Malo. O le mea la lea nei ua sogasaga solo ia pisaga, ma fenumiai solo le mataupu, ia ma tau fai ai foi le alofa o pe a fai ni sii, o le a fai foi na mea. Ona o le taumafai lava e prove pe faamautinoa le mau a le Malo. Afai o le tulaga lena, lea la te i ua o fua i isi mea. Tuli lava le mea lea e tasi, lea e finau ai. Ia lea la ua aumai nei le tali, e le o lava ia molimau a le, a le, le itu o le, o le, le itu lea o le Malo, e le o le Malo, le itu lea o le, o le, o le, o le, o le Ofisa o fina lea o Tax, vaega lea o le Matagaluega o, a, lea la ua aumai nei le Matagaluega la lea, lea e i ai ia, e i ai le toeaina lea e complain mai ai tele o tagata. Ua aumai nei la ia le Matagaluega ma, ma, ma latou loia, ia mai e le o lava tele le latou tapenaga i se silasila a le Faamasino. Ia lea la ua aumai ai, ua solofua le case, solofua la i luga o le condition, e le o lava latou evidence, po o ni mea latou te talitonu ai, e sao latou. La e tuu mai i luga, e fesili mai ai le Faamasino. O le uiga la o le faamatalaga i le ganoa, nei lava tamai mea faigofie, a, faigofie ona malamalama ai, nei lava alofa. E le tutusa ia, ia faiga, o tagata ia e faigaluega i totonu o kamaligi, ma le faigaluega i totonu o le ofisa o le local Metotisi, po o mea faapena, tusa la e totogi tax. A o faifeau tausinuu, mataulia mai, faifeau ia e nonofo i nuu, faifeau na le e fai le finauga. E le faapea la e mumusu le LMS e totogi ni tax. La e totogi tax i totonu o mea la i falefaigaluega, a, faletusi ma mea la e totogi. A o faifeau tausinuu, Le a le mea ua faapitoa, o faifeau tusinuu lea e sau, ona o le system la lea. Mea muamua la, o isi fai mai, e sa totogi le tax a Iesu. I tala ia ua oo mai nei i luga, sa totogi le tax a Iesu. E leai faamolemole, e ese lava mea i o la atunuu, tuli tatou atunuu. E le aumaia fua mea la e fai i o i la atunuu. Totonu, totonu o Samoa ia, i le system, leaga e le faapena le faiga o faifeau a atunuu la. E le i faapena le faiga o faifeau o le mea lea na i ai Iesu i o Iutaia. E le i fai faapena, e leai. O tatou lava faifeau e ese mai le tatou system mai tele o atunuu. Lea la e tatou te taimi lenei a ou alu atu i le shopping centre a tuu se tupe a le faifeau, avatu le $100 lea e utu ai le penisini a lau susuga i le faafeagaiga. La e ta te vaai, o le faifeau, e le faigaluega. O le faifeau e nofo fua i totonu o le nuu, o lana galuega lena o le faakerisianoina o tagata o le nuu. Lauga i le upu o le Atua i aso sa uma, faamaopoopo le aoga sa, faafefea la ona ola le faifeau? I. I le ganoa. E faafefea la ona ola le faifeau o mea ea na e ola ai le faifeau, o tupe ia avatu nei. Ae nofo la ma fua, ua le fetaui ia le mea. Tusa la faapea o oe lea e te nofo i le tou nuu, e te faigaluega i Apia, totogi lau tax, toe alu atu lea i o e toe alu toe ave lau tupe. Ia, e le se tax a le faifeau, o le tax a oe. Ua faalua nei ona, ua faalua nei na charge oe. Ioe, tipi lau tax, ua le gata tipi mai i, a o lea foi ua toe tipi i i. Le mea la lena lea ou te talitonu ai, ou te faasao ai le lamosa. Ae sese i sini le mau a le Malo. Ia lea la ua lea la ua avatu nei faamaumauga, ia lea ua fai mai nei le taitai i le tala saunoaga a le taitai, ia ua uma ia loia o le aloalo. Ia ou te le iloa la po o a loia. Pei ona fai atu i le amataga o le tatou polokalame i le ganoa, o le saunoaga a le taitai, 50 loia popoto. Ia, o le a mea ua, o le a le mea ua le popoto ia loia na i ai? E popoto. A o a mea la o ai loia e sue mai? Tiga na sue atu ai e leai se mea ae sue ai. Kai pese ngai gale, ngai gale. Ia ae sue atu ai e leai se mea. Ia, lea la e vaavaai nei i ai le matautia. O lea la ua fai mai nei le folafolaga a le taitai, ia, ua sao la le 20 lea. Lea la aumai le 20 lea. Ia, o lau lava tala, ia, good luck. Good luck po o ai e tele lona poto. Ia, e faafetai mo le taliina o lau fesili. Ia, ae o au foi ia ou te, ou te tapuai lava mo susuga i faafeagaiga o le Ekalesia EFKS. E mafuaaga o lau tapuai, ta te alofa i ai i le faatasina o nai susuga i faafeagaiga i ia mea, i ia ituaiga tulaga faapea, ke alofa i ai, tilotilo atu i ai ma le agaga foi lele alofa i le i ne i suki papae mai ua papae atoa ai le Ofisa o Faamasinoga, a o auauna o la na o e ofo latou soifua e talai le talalelei a Iesu Keriso. O lea la ua, o isi Malo la e ave ia tagata kerisiano e fasioti, a isi e i ai Saina, aua o Saina foi ia e faia le mea lea. A o tatou Malo, ia, ua le o e fasioki ia i le tino, a ua fasioti agaga o tagata. A, ke alofa i ai i nai susuga i faafeagaiga. O le mea la lena e tapuai ai i susuga i faafeagaiga ia, leaga e le o le mea lea na tuu atu e nai o latou aiga e o i ai. Lea ua o i ai. Ioe. O mea ia e o i ai tagata e faamimisa, gaoi, mea se i tulou faafofoga mai a Samoa. A lea ua o i ai auauna a le Atua na o atu e o e talai talalelei. O le mea lena ou te faanoanoa ai lava ma maligi ai ata loimata, mata tapuai ai i le Ekalesia ina ia manumalo le latou faamoemoe. E amata atu ai mea faapenei. Afai o le faiga lea la i ai ia faiga o le Ekalesia ma faifeau e fai faapea, pei lava le faiga pei lava se mea fua i le Malo le tulaga lea. Lea la ua tatou, tatou te oo lava i le mea lea e i ai Saina, tatou te oo lava i le mea lea e i ai ia atunuu ia e tele ina sauaina le Ekalesia. E amata, foi o le pou e mea papala, e valuvalu lava le pou ia ona tele. Afai ae malo le Malo i mea uma nei, o le isi foi mea, e mafai lava tau e i ai le vaitaimi e sue atu nai faifeau, ua disappear, ua le iloa. E fiu e sue, tai pei o mea lea e tutupu mai atunuu i fafo. Aisea? Ia, aua foi o la ua i ai le power o le tele o tagata, ia, ua iloa le faifeau la, ia te i lava ua disappear. Le mea la lena lea e tu, lona uiga disappear lona uiga te i lava ua mola au i nisi pe ua fasioti e se isi, ae le iloa po o fea le mea e alu ai le faifeau. Leaga, leaga lea ua tatou amata atu lava i mea faigofie, e papala atu lava le mea lea, tatou oo i se mea sili ona, ona matautia. Leaga lea ua oo mai le vaitaimi le ganoa o le, ua oo mai le iuga o le lalolagi. Lea la ou te manatu i ai ia malamalama pea lenei mataupu, aua ne i finau vale se isi. Aua o le mea lea e tupu, tele le au finau vale, tele le au faaali manatu le faaaloalo. Faaali le manatu i le point, e lua lava mea la e finau ai. I le ganoa, tasi lava le mea la e mamafa mai ai le finau a le EFKS, o le a le eseesega o le tupe lea e te avatua i le faifeau, a, le a mea ua fai faapea le faifeau, ia tatou iloa, o lea ua aumai lava le lagona a tagata lamosa ia o lo o mafatia, o le taumafaiga a le Malo e totogi o latou aitalafu. Ae le ni aitalafu a faifeau ma le EFKS, o aitalafu a latou na o fai. E le i fai atu lava se isi o e fogo mai ni tupe, mai ni aitalafu. Na o lava latou ia fai le latou combine. A, mea la lea tau o le ulo tafega, ae selefukia Vaisigano. Na o lava latou mimita faapea o latou e popoto, e le popoto. Ua ana popoto, e le ni aitalafu a Samoa. E pe ana faapea e popoto. Ia leaga e le popoto. Aua lea fai mai o latou e popoto, ia lea la ua faaali le latou poto, ae safa ai le atunuu. Aua a fai mai ia te au, fai atu, ana e poto e le safa le atunuu. Ana o oe se taitai e te poto, ma e atamai, e le safa le atunuu. Ana o oe se faipule poto, ua e alu tonu fai, lea na avatu nei oe e te poto. A, mea la ta te vaai nei, toatele o faipule e le totogi. Ailoga e popoto. Mea foi la lea e tau nei, e oo i tatou loia, ailoga e popoto. A, aua na fai mai e popoto, aua o le tali lena, ana e poto, e le safa le atunuu. Ae na i ai sou tofa, e le faia se, se, ni mea i le Aso Sa, celebration i le Aso Sa, pe ana faapea o oe o se tagata lotu. Aua e vaai faigofie le tali e ave ai. Ana o oe se taitai lelei, e le winchi le atunuu, e le vevesi le atunuu, lea ua vevesi le atunuu i fafo, vevesi tagata. Ana o oe se Minisita lelei, e le soona taua mai lou igoa i luga i le upega tafailagi. Mea la lea ua tupu nei, e le lelei. E faigofie ia le tali i le ganoa. Ana e poto e le avea la mo sa i totonu o le faamasinoga. Ae ana e atamai, e soalaupule i tua. E i ai le tama Lamosa na fai lana tala i le ganoa. E i ai le faifeau, o le faifeau lea o le faifeau sa faifeau i le matou nuu. Na aumai lana, lana aikia, o po le fia se tupe manao ai le Malo e totogi mai le EFKS, ae tuu pea le system lea i ai. Lona uiga, pe faafinagalo le Malo pe aumai se 10 miliona i le tausaga, pe 100 miliona mai le EFKS i le Malo, ua malie ai lava si faifeau lea, e faapea e talosaga le EFKS, aumai le 100 miliona po o le 10 miliona, ave i le Malo o Samoa e fesoasoani ai, ae tuu pea le system lea, o le alofa. Ae leai lava, e tuli lava le sao. Lea la na ou lau lava faitinoga pe a faapea e ma te finau ma le taitai, fai atu, ana e atamai, pe ana e fautuaina, e le faapea le atunuu. Mea sao lava na. Mai foi i atunuu nei i Ausetalia, na ona iloa lava e le Palemia e le lava ona apefoe, ua winchi le atunuu pe ua tomumu le atunuu Ausetalia, toe sui taitai. Sui taitai. Ioe. Na moe i le po Palemia ae Malama mai taeao, sui taitai. Ah. Ia, o la la o ke mafaufau, ta te mafaufau faapena, sui taitai, o le sau lava o lea, faalogo atu lea ua finagalo, o le a tau malepe le mea, sui taitai. Mea tonu lava na, aua e faigofie lau tali, ana e, ana o oe se taitai lelei, e le faapea le atunuu. Uma. O le a mea e tele ai finauga? Le mea e tele finauga, ae mea le sue se tagata e le filemu ai le atunuu. A vai le faigofie o le argument. Le matua e vevesi lea o se au aiga, sui le matai. Sui sao. Sui le sao. Aveese lena sao. Ua sese. A, ua le toe sao sese. Aveese lena sao, ae sii sao mai le nofoa o le sao. Ae a musu, o atu lava sii la le sao, togi i fafo le sao, tulou. Aemaise si sao Tusa aveese le sao lea leaga ua le ao. Au te faaleaga le manaia o lou manatu lea faaaliu. Lea la na ou fai atu i lau Afioga i le Tausala, e faapena la le mea. E le faapea ou te faitia o le tatou taitai. Malo lava le tautua i le susuga i le tatou taitai ma le faigamalo. O la e lelei, ia te au ia e lelei. Ae a iloa le lelei, pe a le vevesi, leaga ua vevesi. Ioe. So se Malo lava e taumafai faafilemu, faafilemu. O lea la ua maua mai le vai, ana faapea e tuu, e tuu, e tuu i le manatu o le Malo, a, leaga o le faalavelave, ua tele nei a, pei e foliga mai ua puleesea tatou. Lea la e i ai lau manatu lava i le ganoa, afai e fai mai se isi ia te au o la e lelei le Malo, fai atu, ia, a o la e vevesi. Le a la le upu lelei? Lelei and vevesi. Ae fai mai nei ia te au, la e lelei le Malo, ou fai atu, ia, la e lelei lava ia oe, a la e vevesi. Ana o oe se taitai lelei o le tou aiga, e le vevesi lou aiga. Lalaga vevesi lau aiga, ua faaauau au faaiuga e fai. Ua e aumaia lau fanau i totonu, ua e aumaia lou uso i totonu, a o la e tuu ia le aiga potopoto. Mea na e ala ona vevesi aiga, ua faaauau le sao. Ioe. Vevesi le Malo, ona ua faaauau le taitai. Ioe. Ia, tuu atu loa la i le auvaega lea e fautuaina le taitai, a, ua atili ai la ona sese le mea. O le taitai o la e lelei, o atu loa ma isi foi faifeau la e fautuaina le taitai. A, ia, e oo foi i o latou ekalesia, o la e foi e vevesi. E faapefea la ona e fautua le tatou leader po o le tatou tama o le atunuu o lo o, a. Ia, vaai oe foi i le mea sa tupu foi i le tatou foi Ao Mamalu o le Malo sa i ai, a. Ia, lea foi sa segi ia. Lona uiga la na segi, ua atili vevesi ai le mea. Lona uiga, e le o i ai se taitai e maua ai le filemu o si o tatou atunuu i le ganoa. Maua ai le filemu. Ah, ia, lea ua taloka tele o tagata. E taloka. Taloka atu nai isi uso e pei o le afioga ia King Faipopo ma le afioga ia Alatise. La e taloka. A la e tatou te iloa e leai se mafuaaga tele e tatau ai ona loka. E tatau ai ona loka. Le mea lea ou te fai atu nei, a, atonu e aoga foi lea i le ganoa. Vaai, e i ai le mea sa tupu, e i ai le tamaitiiti na alu i le sami, o le mea lea, o le tala mai ia Falanisisi, le tala mai le tagata lea Falanisisi, o le tagata la Aukusikino le tagata. Savali mai la Aukusikino, Saint Aukusikino, a, savali mai tagata Aukusikino le fina, e sau e alu e sue le Atua, e fia malamalama i le Atua. E sau o la e eli e le tamaitiiti mea uli, le oneone. E si tamai pua la e eli i luga le oneone. Fai atu loa lea o tagata a fina lea Aukusikino i ai. Sole, o le a lou mea na e fai? A fai mai le tamaitiiti mea uli lea, laitiiti lea. O lou tago e eli le oneone lea, le pu lea, ke manao e aumai uma le sami, mai fafao ai totonu. Ia, fika ifo loa e fina le Aukusikino, ola, e le mafai. Ia, tau loa lona mafaufau i lana sailiga i le Atua, e tele le Atua. Ae alu e saili le Atua e valea ai lou ulu. Mea la lea ua tupu nei, lea ua o e saili le Atua. I le ganoa, lea ua o nei le tatou atunuu e saili le Atua. Ia lea la ua tau atu e le Maota o Viiga, e te valea ai pe a alu e saili le Atua. Le a la se eseesega ma le Faafetai lava i lau Afioga Tapaau Faasisina mo le taliina ma le faalauaiteleina lava o fesili, aua foi le talatalanoaina o le tatou mataupu e pei ona i ai nai tala fou mai Samoa. Ae leai lava la se eseesega o le o le tamaitiiti lena na alu e saili le Atua ma le vaafi a le matou nuu a. Alu la le vaafi e alu e fagota. Palagi la ua alu atu foi fai lana vaafi i o e alu e fagota la i'a. Ia, ae fetaui loa ma le alu atu o le tamaitiiti tama o le matou nuu na sikolasipi mai Niu Sila. Ia, alu atu loa lea, alu loa le feau e sau e o ma toeaiina e o e ave le vaafi a le palagi. E sau la le sikolasipi lea a le matou nuu e ave le vaafi, e talanoa ma le palagi e ana le vaafi. Faiava la le matou nuu, ia o latou la na na o e, ia ua talanoa lava le sikolasipi lea o le matou nuu ma le palagi, a ua vaai atu nai faiava ia e lelei latou faifaiva, ua mamao lava le vaa. Fai atu loa lea o nai faiava ia e toalua i tama a le matou nuu, sole, se fai le palagi o lea ua mamao tele tatou ma le pole. Ae leai, o la e tautala lava, ua iloa foi le palagi e ese le fiafia e talanoa a. La e talanoa ma le sikolasipi lea. Talanoa ma le sikolasipi lea a le matou nuu. Ia, fiu lava nai faiava ia, sole, se fai le palagi ua mamao tele tatou ma le pole. A leai, o la e ua le mafai lava e le faiava, le isi faiava ona sai fai mai loa ma le faiava, excuse me, the pole is oversize. E mafai lava ia tala, the pole is oversize. Ua mamao latou ma le pole, o le tulaga la lea. Toe foi mai faaauau le ta talanoaga. Ia, a o le musika lea aua lau faafofoga mai Samoa ina ua 15 minute tea ai nei le itula e 7, faatalitali pea le tatou polokalame ma le Digicel, talu ai o le tatou Digicel o lo o feagai ma le faalauiloaina o le tatou taaloga o lo o faia nei i Samoa lona tatalaina. Ia, afai foi o le a le maua se avanoa, ia o le a outou faafofoga pea i tala mai Samoa pei ona laulauina atu. Faafetai alofa. 20 minute ua tea i nei le itula e 7, outou faafogafoga mai pea, faasolosolo atu pea o viiga o le Atua, ia aua lau faasausauga Samoa ma lau maimoa mai, le aufaipese matagofie le Ekalesia Metotisi mai le afioaga o Tanugamanono i Samoa. Ae poto le pulou ma momoli le faamalo ma le faafetai i susuga i faafeagaiga o le Ekalesia EFKS, aemaise lava ia te i latou o e o lo ua molia i totonu o nei Tulafono i Samoa. Ia, malo le onosai. O le mea leaga foi le suafa ae tauvalea ona o ni mea faapenei. Talitonu foi e le fia o lava foi ia, e le fia oo foi ia ituaiga o faamasinoga ua i ai, ia ae ona o le usitai lava ma le manatunatu i le Atua ma Lana galuega e pei ona totofi ai a outou susuga. Ia, faamalo atu ai i le Ekalesia EFKS ia mo lea tulaga. E talitonu lava o le alofa o le Atua e maualuga e lautele, fea lava ma e loloto foi. Ia, o le a foi le mea e sese, ia, ae le manumalo, e sese lava pea ae i ai lava le taimi e sao ai, leaga o le Atua o le Atua faimea sao lea tatou te auauna ai. Momoli atu ai la le faamalo o le polokalame nei i a outou susuga i faafeagaiga o latou o lo o tutulai ia moliaga. Ae ta te talanoa pea ona o Tala Mai Samoa, faaaoga i ai le taimi, pe maua se tatou polokalame ma le Digicel, ia le isi mea o i ai. Ia ae na ou faalogologo i le saunoaga a le sui usufono lau Afioga Tapaau Faasisina. Sui usufono la lea o le sui usufono fou, sui usufono mai le itumalo lea Faasaleleaga 2, lea na lea e fou mai nei lana tulai mai lea e sui ai le sui usufono lea o Pausefo lea na maliu, lea na tuumalo. Ia, o le saunoaga la a le sui usufono lea, na te faatauaina ai ia le lelei ma le taua o sao o alii ma faipule i so o se afioaga. E ave lona faatuatuaga i le sao lea, e manao ia e faamuamua le sao lea. Ia ae ia te au ia, e eseese ia nuu, ia afioaga foi ma alaalafaga. O isi afioaga e paleni ma tutusa ia faiga o a latou pulega. Ia ae pei la o le saunoaga faamamai a le sui usufono lea ma le sui usufono lea mai le itu lea, itumalo lea. Ia, ia te au lava ia i lau faalogologo, ana o au lea ou te sui usufono, ou te le faia lea ituaiga o saunoaga, leaga o la e aoga mo ia lava ia, ia te au lava ia. E uma atu i lau Afioga pei sau faasoa tele mo lea, e aoga ia ia lava ia aua o la ua manumalo. Ae mataulia foi o le afioaga, o le itumalo lea lea e molia mai ai le sui usufono lea le SFPP, si sui lea na moe mo le SFPP. I le itumalo lea i Faasaleleaga. Faasaleleaga numera 2. O lea la e loma le faamasinoga o le susuga lea ia, o ai foi le, i le lea sa moe mo le SFPP, o lea la e loma lona faamasinoga, ua ave ua faatea ai le sui lea o le mai. Faatea le mai mai le pulega a alii ma faipule o le afioaga, o afioaga ia, ona o le le usitaia o le finagalo o le afioaga e ave le tasi le tagata, ia o le ituaiga la lea e le paleni i lou au ia iloa, leaga o le a taotaomia ai e le pulega a alii ma faipule le manaoga o le tagata lava ia. O la e alu le mai ia, o ana ia ia tupe, ia ma le malamalama o lona loto ma lona mafaufau, tatau foi ona alu ia pe mata e sao i le mea o lo o vevete ai upu a Samoa. Fia mau foi sona ia leo aua le tautuaina o le atunuu. Ia a faalogologo ai la e tele, ua tele lava le saunoaga a le sui usufono lea sa fai, ia ae o lou au la ia iloa, e le talafeagai i lou mafaufau. Leaga pei ona ou faamatala atu, e eseese pulega a alii ma faipule. Afai la o le a faatauaina pea ia le itulau lea a alii ma faipule, le vaega lea a alii ma faipule o nuu, lona uiga, o le mea lava la e mananao ai alii ma faipule o lea nuu ma lea nuu, o le a o uma i ai tagata, ia ae tuu ai le aiatatau a le tagata ia lea e fia fai. Ia lelei, o le mea muamua, ia malamalama po o ai le faipule. Ia malamalama foi, po o le a le itumalo lea e sau ai, lea la ua iloa atu o Faasaleleaga lea faatoa uma atu le faiga palota. Ioe. Ia, lea la e i ai le tama la ia Lemai, lea na finau ai loa ma nisi o tapaau ma... O le agaga maualuga i le ganoa, pei ona ta fai atu. E le tele lava sau faamatalaga e fai, o le saolotoga lava lea o le tagata e faaali ai lona finagalo ma faaali ai sona atamai i tulaga faapenei. Ia, e i ai lava lau i ai, o la e foi e i ai le right po o le sao i le alii faipule e faamatala ai foi sona talitonuga. Ia mataulia foi la o le fale, a fai se fale i le ganoa, pei a sii le fale e faatonutonu atu i lalo le sao, a faapea, le tutu i luga, tutu i luga, tutu i lalo le mea i kona, tutu i lalo, ia tui loa, tui loa, a. O le mea la lea e i ai nei i vaega ia pei o le susuga lena i le faipule, ia ma le mai ma tatou ia e finau, o latou na lea e o e taumafai e sii le mea lea ia faasaosao le mea lea. A o tatou ia po o tagata ia e tilotilo atu, na, na i luga, sii i luga, i luga, taofi i ina, tui loa i ina, ona ua sao. Tusa la o le mea lea e i ai nei, o la lava e sii e le faipule ia lona tulaga o la ua lelei, ia a o le tilotilo atu o tatou ma le toatele, e faaleo lelei. I le mea la lea, o ia o le tulaga lava lena e i ai, o lea foi ua faaali lona finagalo, ia ia te au lava ia, e le afaina lena tulaga. Pau lava le mea lea e i ai, lea ua e saunoa foi i le tulaga, ona o lo o tele lava le le malamalama o le tulaga lea ua i ai le Tulafono. Ia o la e i ai le tatou Tulafono, o lea foi ua ave le Tulafono. Ua safa tatou ona o le le malamalama o le Tulafono. E mafua mai ona le malamalama le tatou Tulafono, ua le iloa e nuu ma alaalafaga ma tatou ma tagata uma o Samoa, o le a ea le sao o le tatou Tulafono. O le taimi ua saunoa mai le tatou Taitai, e leai se isi i luga o le Tulafono. A o le isi foi taimi, ua saunoa mai le tatou Taitai, pei ua i luga ia i le Tulafono. Le nomi la na, a la i ai se taitai lelei, e mafai ona maua ai le filemu. Maua loa le filemu i le ganoa. Ia vaai ia mea faigofie. O le a le leaga o le saunoaga a le sui usufono? O lea ua talanoa faamama'i mai le sui usufono ia i le manaia o le mea la e vaai ai, ae le iloa e le sui usufono, o la e tele foi mea la e faaletonu i tua. A, ia, e le mafai la ona ou fai atu e sao le sui usufono, pe sao le aufaitio. Pau lava le mea ou te fai atu ai, e le o malamalama le mataupu, e le o fesootai, a, o le, o le communication breakdown. O lona uiga, e le o fesootai ia malamalama, ese lava le mea la e talitonu mai le toatele o tagata, ese foi le mea la e talitonu ai isi afioga i le alii faipule. Ia te au la ia pei ua e fesiligia sou manatu, o le taimi nei la, talosia e vave ona malamalama. Aua a na iloa foi e le faipule ia le mea lea e faasea mai tagata, ia e faalavelave e le o le ofisa faipule ia. A e faalavelave foi i tagata, e le o le ofisa tagata le mea lea e agaaga ai le faipule. Aua leaga e le o palota latou i le faipule. Lea la ou te tilotilo i le tulaga lea o i ai nei tatou, e manaomia le femalamalamaai. Maimau pe ana malamalama. A e faalavelave la, a avatu foi i le Malo, totonu o le tatou faamasinoga, ia ua sau foi isi e manuia ae sau isi le manuia. Aisea? O le mea ea o le popoto loia po o le vaivai o nai loia. O le a le sao o le Tulafono? Mai i atunuu nei, afai la tou palota i atunuu nei i Ausetalia, ke le o vaaia o atu ni leoleo. Ina ke le o vaai atu o atu ni leoleo ma ni taavale leoleo e tutu, e tutu i autafa o fale fai palota. Na o Samoa le atunuu ua atu leoleo. A, aisea? Lona uiga, e tau mai ai, ua matua tele le masalomia. I palota nei, a ta alu atu lava fai atu, oi lou suafa, o lou igoa o Malo Toleafoa, ia tilotilo fua le tamaloa, kolosi. Afai lava la e toe alu se isi Gogomalo i se isi mea toe, a, toe alu atu foi, o lona igoa lava lena, ia, e alu lava ae maua mulimuli. A e leai ni leoleo, a o tatou, e fai leoleo. E ta te vaai foi i totonu o fale ia, e leai ni kema o i ai. Ia e iloa mai e le isi lau palota la e fai. A ta palota i i la e palota mai le isi tilotilo mai e talanoa fai atu, oi oe o le Labour, oi oe, a, la e talanoa. A o tatou, e faasao. Aua ne i iloa mai e le isi le... Ae nei lava si tamai atunuu e le itaita lava maila ai se vaega o totonu o Mandurah ia po o totonu o Canterbury, lea e i ai nei Samoa i totonu o Ausetalia. Lea la ua talanoa atu ai, a, e leai la sau tala. Afai o lea ua saunoa le sui usufono i sona tulaga i ai, ou te fiafia lava au ia o la e aumai lana saunoaga. Le isi mea e malamalama ai le ganoa, i totonu o nuu ma alaalafaga, o sui usufono ia o le HRPP, o le lelei ia o isi sui usufono le ganoa. Don't take me wrong, o le lelei ia. Lona uiga i isi sui usufono, ese le lelei i le nuu, ese le tautua i lona nuu ma lona itumalo, sui usufono le HRPP. E faafefea la ona atu nisi sui usufono tulou lava, e atu e taumafai e aveese le mea o lo o manaia ai lena itumalo. A o le fautuaga la i sui usufono nei, sui, a, sui. Ganoa, sui. Ia, ona o le suiga, ona o lea ua afaina ai toatele o isi, isi itu, ona o lea ua i ai lava faipule e faamaoni, e i ai foi faipule le faamaoni le Ganoa. Ae na tauvalea ai lea o le mea atoa. Tusa o lou te iloa faipule o le HRPP ou te faauo ai, ese le faamaoni. Ioe. A o la foi ou te iloa faipule o le HRPP o la ou te masani ai, ese tele o le faaletonu. Lona uiga la, e le o le, e le o le faipule, e te vaavaai po o fea e i ai le faipule, e le o sao, fautua i ai. Ioe, fautua i ai. La la leaga o vaai nei e le fai sau tala i ai, leaga o au ou te au ia le mai. Ae na mafai ona fai sau tala i le faipule lea, ona ou te talitonu i si faipule lea, a la e foi e aumai lona, o le mea foi lena na malo ai. Ai e tele sona agalelei i le, a, vagana la ina ua malo i se auala foi lea pei na vevesi ai le atunuu, ia na toe faafoi mai lea o lau tala. Ae la la na malo le faipule i totonu. E lua lava mea la na malo le faipule. Malo ona o lona agalelei i tagata, malo ona ua alu tufa ana tupe i tagata. Afai la e te malo ona o lou alofa, ia, viia le Atua ma faamanuia le Atua i lou tulai mai. Afai la e te manumalo ona o le fagu uisiki, a, ia, po o le pisupo, avatu lava nei le pisupo mo le, a, ia, o lena la lea. Po o le lau mamoe. Ia, o le tali atu lena i lau, i lena mataupu i lau Afioga i le Tausala ma le faaaloalo lava. Ia, malo faafetai. Momoli atu ai la alofaaga i lenei itula o le taimi i le Afioga ia Unasa Iuni Sapolu, ia aemaise foi le mafutaga a le SSIG i Samoa, aemaise o Kuiniselani, a o Melepone, faapena foi Amerika, ia ma Niu Sila. Anita Ulu lea e foi. Anita Ulu, ia faafetai foi le mafuta mai Anita Ulu, momoli atu ai foi le faamalo foi i lau susuga i le aao tusitusi, ia po o le fofoga o le tatou SSIG Niu Sauelese nei, aemaise faafofoga mai i lau Afioga i le Peresetene Oloamanu Faulio. Talitonu o le vaiaso lea e muamua i luma, vaiaso lenei, vaiaso lenei i le Aso Faraile. Ia o le a faafio atu ai foi le Afioga i le Peresetene ia Oloamanu Faulio i Samoa, ia mo nai tuatuagia foi faaleaiga. Agalelei foi le Atua ma ia faimalaga faatasi, ia faalaolao foi peau o le vasa, ia aemaise foi o le faigamalaga i luga o le ea, ia saogalemu ma ia faalaulelei maa maatui ma maafalaveaao, ia taunuu manuia le faigamalaga a lau Afioga Oloamanu. Momoli atu ai foi alofaaga i le tatou SSIG Niu Sauelese. O le Aso Toonai nei i le itula e 12 i le Aso Toonai, le aoauli o le Aso Toonai, ia seia paia le itula e 3, ia o le a faia ai ia le fonotaga a le SSIG a Niu Sauelese i i la i le kalapu lea a le Mounties, a, ia, fai la e te fia auai i le mai sou sao foi, ia, aua foi ia tatou fanua umia, a tatou fanua faale-Malo, ia, ma fanua faaleaganuu, ia, maua lou avanoa e te afio mai ai. O le tatou SSIG e tausaga lava ma resitala. Afai la ua e silafia ua atoa le tausaga, aua o lea ua atoa nei ia Iuni le tausaga talu ona resitala tatou. Afai la ua e silafiaina e te fia auai pea i le SSIG, ia ona e susu mai lea i le itula e 12 i le Mounties i i Mount Pritchard, ma aumai lau $10 o lau resitala o le tausaga e tasi. O tatou na o le taitasi lava tausaga e resitala ai, e leai se resitala i luga atu ma le tausaga. Leaga a ova atu lau resitala ae te le galue, ia maumau fua le taimi e gaogaosa ai fua le api a le SSIG. Ae manaomia na o le tagata e galue. Ia outou silafia o tatou e leai ni tatou tupe, ia a o lea tatou te galulue ina ia fesoasoani i Samoa, ia aua lava le aveeseina o le Tulafono lea le LTRA 2008, ia o lea e afaina ai o tatou fanua faaleaganuu. O le itula la e 12 i le Aso Toonai nei i le Mounties, ia e te susu atu ai ma e afio atu ai i ina, ia e te fesili lava i luma i le nai teine ia e taunuu atu ai, ia e te alu atu i le fono a le SSIG, ia faasino atu lea ia te oe o le potu ia o lo o mafuta ai le SSIG, ia pe afai e te fia mafuta mai. Ia a o le pese la lea, foi mai, ia o le ta talatalanoaga faasolosolo pea ta polokalame, ia seia oo lava ina faaiuina. Aemaise lea momoli atu ai alofaaga mo lau Afioga le Peresetene o Oloamanu, manuia foi le faigamalaga aemaise le susuga Failautusi ia Anita ma le SSIG Niusauelese, pese lea mo outou. Toe 21 minute ona ta lea o le itula e 8. Na outou faafofoga mai i le aufaipese matagofie ma o latou siufofoga manaia, le aufaipese a le tou nuu. Aufaipese le EFKS. Matou le tasi se aufaipese o le matou nuu i le ganoa. Ioe, at least o lea e tau le igoa o le matou nuu o Fasitooutai, le aufaipese le EFKS. Taimi la lea a o i ai isi le toeaina malolo, ia, po o le faifeau toeaina malolo, ia foi sa, ia foi ia leva tele na sao o lenei tama ia Lale Ieremia. Ia o ia la e ono le aufaipese lea, ia sa ao la le susuga ia Pastor Manuia Samuelu ia. E pese o maua la, sa ma faafoeina le aufaipese lea. E lenei la aufaipese le ganoa, e sa pue i le vaitaimi o papa o Fagatili. Ae pue le kikala e tasi, e leai se ma piano. tasi le kikala na ta ai. Na ta la e le afiga le afioga ia Famuina, ia po o le susuga ia Pastor, le kikala. Ae o tago atu i le piano na ko maau, ua le, o te le iloa ta fuluta. Tau tātā atu ai mea la e ta mea i le kikala. E na uma loa la ia lea ua uma, ia faatoa ou sau loa lea i Ausetalia, ou saofai ai loa, ae ta ai loa pese. Ae aveese uma ma kikala mea na, ae ta loa pese lea la e faalogo mai, o piano Ausetalia, le ta ai pese fasi-tokai. E ala lena aikia, e maua le isi nuu aikia a le matou nuu. Ai sorry. Na o mea pakakū. Ia pakakū li o laau overseas ia e ta ai matou pese lotu. Ia o viiga lava ia lelei viiga o le Atua. Ia la e faafofoga atu tele o matou pese o le fealofani i kukū mo Iesu. Ia tatou maua le saolotoga. Ia tatou agalelei i fanau a le Atua, ia tatou agalelei i le Malo Tutoatasi ma tatou tatalo i le tatou Malo. Lea leaga o le faifeau lea o le faifeau o le atunuu, ia Susuga ia Lale Ieremia. Fiafia ia i pese a le tou Ekalesia lea EFKS. Ioe. Pei o le tele o pese a le tou Ekalesia lea EFKS, pei o pese a le Ekalesia lea a matou le Assembly of God, a po o Ekalesia Penitekoso. Ie, o pese a matou, ko pese foi ie e kei le se eseesega o fatuga a matou ma fatuga faalelalolagi nei. Fiafia tagata e sisiva pe a o i siva, a. Faapena la matou a o foi i totonu, matou te siva ai la matou faapea matou te fiafia e siva mo le Alii, a. E tau lava la matou ia, mo siva faaleagaga, a. Ai la ana fai ai ni siva faaleagaga ia i le mea i mea ia e fai nei i le talaina o le tatou, atonu e manaia, fetaui lelei ma lenei aso. Ia ae ona o lea tau faafia faa... Le ekalesia lea a outou le le tau o le tafili i isi taimi pe leai, le pe o le ekalesia, o le a le sao o le ekalesia a outou? Ia, faamalulu. Lelei foi ia ka polokalame. Aua o le ekalesia a outou lea na ou vaai ai nei, e o i luga faapea aao ae ganoa, e alu i luga faapea, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. A o le isi taimi o vaai atu, ua tavalevale mai tagata i lalo, po o le a le sao? Silafia foi oe lea na o foi isi toeaiina e fesoasoani e taofiofi le si'iga o lima o le isi toeaina ina ia manumalo. E ala la ona fai lau tala, a, ou te fiafia lava la i pesega ia aua e pei e ola. E o atu e loa ou te fiafia i pese faapena, a, ua ta ta, ou te le faale fiafia la le tama na. Oi, ae faapefea la matou faki, ua soona oli oli nei lou loto ia Iesu, lou loto ia Iesu. E a la ngā whākau? Manaia na. E whewhi ai tiapolo. Ngā sau ai kongu ma sau le lako o leo le i, ia. Leai, le uiga o le faamatalaga, ma kau le fai a e kele nga le fiafia le tiapolo i a pe a mai kokongu ae pepese le fanau a le Atua pe o mea le pepese le Assembly. Pe ifiga le o le leo kekele a o tagata o le Ekalesia Assembly of God, o le o le le fiafia foi o le tiapolo aua foi leaga e le o maua se latou viiga, ae praise the Lord a. Ia le uiga lava lea i le Ekalesia EFKS, i le sauga foi o le traditional EFKS, e ese foi ia, o lakou e le e o lava lakou ia pei o le mea na sau ai le lotu, mai o mai o le mea na sau ai le lotu o Iesu, e le o tele i luga foi le, e le o tele i lalo, ae tapuai lakou i le ogatotonu, o le leo lava e saofai, e o lava lakou i le faaleaganuu, a, lea la ua e vaai nei ai, ia lea ua sau lava faa-SMPC ma komenti, a, aua foi o pastor lea a makou i le EFKS, o maua ma te EFKS i Fasitokai, a ou sau loa ou te lotu pope i Ausetalia, a ou foi i o i le matou nuu, ou te ou te lotu EFKS. O le mea la ou te fai atu ai i ai, ma aku lea o maua, lua alu ia i le Assembly, ae sau au i le lotu pope. Ae a ma ola e fai mea o le matou Ekalesia EFKS, o maua o fanau le EFKS. Lea la ou te fai atu, lea la ua avatu lana faa-Assembly, avatu ma lou faa-Katoliko. Mingle mai lea ke vai e. E ala i lena mea. Manaia. E maua la se nuu na mea. Viiga o le Atua ina ia maualuga. A lea la ta o i, le a see ta, ia ta tala i o i Amerika. Ia, oi sorry. Mamao le mea la ave taua. Ia, saunoa mai Amerika. O le vaiaso foi na tea nei, ia, ua faafofoga mai foi a nai tama ma tinā matutua o e o lo o talimau mai i laoa ma maota, ia, malo le onosai ia te outou matua matutua. Ia, po o tatou polokalame lava, ia, e faatino lava mo nai tama ma tinā matutua o talimau i laoa ma maota, taputapuai foi faiva o le atunuu, malo lava le onosai. O le vaiaso foi la na tea nei, na faateia ai le faafofoga a le lalolagi atoa i le faasalalauina i luga o upega tafailagi le saunoaga a le Afioga i le Peresetene o Amerika, lona finagalo alualu mamao mo le Malo o Amerika. I Amerika, tatou te le tapuai i le Malo, ae tatou te tapuai i le Atua. Saunoaga na a le Afioga i le Peresetene Amerika, Toleafoa. E ese le manaia o lea. Ma e ia te au lava ia, e numera tasi lava Amerika ia te au ia i lau au ia iloa. Mo le mea tau tapuai. Toeitiiti leai se taimi e ki atu ai le TV, ki atu luga le upega tafailagi po o alaata, e tilotilo Amerika, Amerika, Amerika. A, mo le mea o le fiafia e tapuai i so o se faalapotopotoga. Ia lea la e saunoa mamalu ai le Afioga i le, a, o lana ia foi ia faatosina mo lana ia foi ia tulai mai. A, Malo o Amerika, tapuai, e le tapuai i le Malo, ae tapuai mo le Atua. A. Ia, ai e i ai se fesootaiga a le Malo o Amerika ma le Malo o Samoa, a. Aua o le mea lea e i ai, o le campaign a le Malo lea o Donald Trump, a, lea e fai mai, a, in America, we don't worship government, we worship God. A, o le uiga lena o le tala a le Malo, a. Lona uiga, o latou e le tapuai i se Malo, ae tapuai i le Atua. O le uiga la i le faamatalaga i le ganoa, e le maua foi ia Peresetene. Ioe. E le maua foi ia taitai. O le faaseseina o taitai. Mea lea na o fai atu lau tala. E le mafai ona ta faitio i ni member o lo o tutu mai le Malo, ae faamaoni. Ioe. O le matou foi le Peresetene lea Amerika e le totogia ana ia, e leai sana totogi. Tai tusa ma le Peresetene lea o Keneti lea faatoa i ai isi vaitaimi. E le totogia. Ae faigaluega fua mo le atunuu. Lea la, maumau pe ana faapena tatou atunuu. E le totogia tatou faipule ma tatou Palemia, Minisita, ae faigaluega fua mo le atunuu. Ae leai. Na ala ona ou fai atu i le uiga o le tala o lea ua toe aoao mai e lenei Peresetene le taua o le faakerisiano, le taua o le lotu i le ganoa, le taua o le mea e fesoasoani le lotu mo le amiotonu i totonu o le faigamalo. A, lea ua iloa e finagalo lenei Peresetene Amerika le taua o le kerisiano. A lea o lea ua fai ana folafolaga, pe oo foi se taimi e le i faia se taloga. A manao lava tagata e fai le tatalo, fai le tatalo. Lea la ua e vaai nei i le mea lea e tupu i le susuga ia Folau. Ia, ua ese le faanoanoa o lena story. Totonu o le atunuu o Ausetalia, ae tupu ai se mea faapenei, o le a? Ona o le a? Ona o le malosi o le tupe. Ona o le malosi, ae vaai la i Amerika, ua lea mai. O lea e agai mai, e le tatala mai le avanoa e te e fuli ai lau tautala i your religion, fili ai lau, e fuli ai lau tautala i so o se mea lava i le ganoa. Tuu mai lea ia tatou i Samoa, ua tau leai se fuli. Tau leai ma se fuli ia tatou i Samoa, tusa o le mea lenei i Samoa, pei uma tatou i le fuli i Samoa, ua leai se freeway i Samoa. Na mo mea auala omoomo foi na. E tiga ona fai atu se mea e alu sao le mea e le tau i se finauga, e manao lava le Malo o Samoa pei o le faiga o latou auala, e alu atu i i, a alu alu lava le taavale i Samoa, tiga ona iloa atu e le avetaavale o la e sau le isi taavale, a o la e alu lava e sue le auala laulelei e saoina ia. Ae le mafaufau i le taavale lea e ona tua, ma le taavale lea e sau i luma. E faapena uma lava le mea lea e i ai le Malo o Amerika, i le Peresetene lea, o lana campaign lea e fai, o le faamanino mai, tusi mai i luga o le tamaloa, In America, we don't worship government. We worship God. Mea nga la sau. Lona uiga a ko sisi ku, maimau pe ana faapea mai ia le susuga i le tatou taitai o le Malo, faapea mai, in Samoa we don't worship government. We worship God. Pe ana faapena mai le tatou taitai. Ae leai, o le tatou taitai in Samoa, we worship government. E pule le Tulafono. Vaai, e pule le Tulafono. E leai se isi e sili atu i le Tulafono. A lea fai mai Donald Trump, lea fai mai, in America, we don't worship government. Ni uiga la e tau mai e nei Peresetene loko tele. E le maualuga atu le latou Malo i le Atua. A o tatou, e maualuga atu le tatou Malo. Lea la ou te nofonofo ma mafaufau, talosia ia moe le tatou taitai, ala mai fanuga o le Malo, pupula ona maka po o le mea lea na vaai ai le isi taitai o le isi Ekalesia ua vaai aao Iesu, ma aumai ai se maga i ai, alofagia, e le sili atu le Malo, e sili le Atua. O le tatou la, e faavae i le Atua, ae le sili le Atua, e sili le Tulafono. A o Amerika, a, e le o i ai se mea faapea e faavae Amerika i le Atua, ae sili le Atua. I le tatala lea o le latou Peresetene, e tauanau ai le mamalu o le au kerisiano, aua tou te fefefe, a mai luga, o lea ua tuu atu le avanoa. O ai na iloa te i ua toe tu Iesu i Amerika? A. Po o le mea lea e talitonu ai le toatele o isi Ekalesia te i ua toe tu Iesu i Amerika. Pei la o lau tala pei lea ua fai atu, lea ua maua i i le avanoa e faasao ai le mea lea i Samoa. Ia, e le ana faapea mai le tatou Palemia, i le tala a le tatou susuga i le tatou Taitai, o Samoa, e le tapuai i le Malo, ae tapuai i le Atua. Ai se manaia. A faalavelave, fai mai lana saunoaga, o Samoa, e pule ai le Tulafono. E leai se isi i luga o le Tulafono. A o isi taimi saofai mai le toeaina i luga o le Tulafono. Mea la lea, tatou tatalo, ia malamalama lea mataupu. A le po o le ala lena o lau fesili mai pe? Ioe, tusa e o le, o, pei e kei lou, lou faalogo, a, kei lou loto, ma faafetai i lea taitai. E ke mai fatu, ke ua afaina le. Leai, Moi. ke le, ua iloa, e tele ia o lau fatu. Moi, ke le lau fatu. Ia, ia. Ae leaga au mea faigaluega. Pei e kei lou, lou, fat, lou fatu ma kei lau faalogo i le, i le saunoaga a lea ituaiga taitai faapea. O saunoaga ia e saunoa i ai le aufaigaluega totofi a le Atua. A lea ua saunoa i ai le Taitai o le Malo tele o Amerika, a. Ioe. O lea ua ou tago aao mai se i ta talanoa foi i ai. Ia, ma tala mai ai foi le tofa. O le igoa lena ta polokalame fou lea ua fai i lenei aso. Tala mai lou tofa. Ia, faapena foi le mamalu o le atunuu, a fia tatala lau tofa, e le se mea leaga ai. A lea ua ma amata atuina, ia, na nofo lava lea o oe ia, ua iloa foi tatou, ia e le tala tatou laina. Ae nofo lava oe ia ma fai lau faamasinoga pe sao pe sese. Ia afai e te fia auai ma maua, ia viia le Atua. E i ai se aoga a tatou polokalame, ae afai e leai, ia saga maualuga pea le viiga o le Atua leaga o mea tau le Atua lea e talanoaina. Ae ona o le tatou Malo, a, ua malosi tele le au. Le au lava lea, o au lava lea ua, ua, ua magaia ai le Malo, o au lava lea na faia mea uma. A, tusa o le tulaga lea, faamuamua lava le au lea. So, pei i o tatou lava ia tagata, tatou tagata, tatou atunuu, e pei e ese le fiafia i le i'a lea o le au. A, o le au, o au lava lea, o au lava na faia le mea lea. A na leai au, a i'a na ua pepe uma i'a nei Toleafoa, se magu lava e leai se vevesi o le tatou atunuu. Ioe, e pei ona fai atu e, ou te alofa i si o tatou atunuu e Laganoa. E, e le mafai ona ou faa, na ou faasea tele, ona o lou alofa i le atunuu, o lea e taumafai. E aoga foi le, le, le faitio o le mamalu o le atunuu, ma mea ia, e, e, e sui ai, sui ai le, le, le amio, sui ai ia, ia faiga e i ai. Ma molimau i upu ia, ia e faapea, o le mau na taumafai mai ai tatou tuaa, ia taumulimuli ai. Aua o le mea, mea sao lava i Laganoa, ua see ese tatou ma le tatou faavae. Ana le lotea lava e le Malo tatou fanua, e le mapuna mai luga le tele o mea. Pei o fanua na amata ai lava na veveke mai ma, ma iloa atu ai ma le Ofisa o Faamasinoga, ma maua ai loa le tsunami, ua faitio tagata, ua le gata i fanua, ua faitio. Lea foi la ta tilotilo pe a e tusa ma sou finagalo, se tasi o tatou taitai, a, lea sa afaina foi i le mea lea o le taitai o foi le tatou, lea na toe, lea ua toe faaofi mai totonu o le Malo, ia, ia susuga ia Fepuleai, a, Fepuleai ia Atila. O le, o le, o le, o le, e pei la lenei taitai, pau lava le sese o le taitai lea i le ganoa, ina ua faaolima e se tasi o sikulati. Ioe. Ioe. A o lenei taitai, sa tele ona galuega lelei i totonu o le tatou Malo, mai lona olaga atoa, sa galue ma le faamaoni. Mataulia o le alofilima o le tagata e i ai ona sese i le ganoa. E sese lava ia oe, a e i ai taimi e te sese, po o le a lou poto ma lou atamai. O lenei taitai o Fepuleai ia Atila po o ai le suafa o si tamalii. Atila. Sa tele ni ona mea. Lea la na avatu malosi e le faigamalo, i le faigamalo i le taimi o le fono. A, lea la ua amata, i la lea ua suesueina ai le Tulafono. O lea la ua amata nei na pei ona saunoa foi le Minisita ia Naomi, na faapea, o fea la le mea o le a tatou agai ai. O lea ua molia lea o le tupu, ua tupu ai le faalavelave. Ae le aumai e le, e, e, e le Malo ia tagata sa faia le iuga o si taitai lea, e ai foi ona itu lelei. O lea la ua fetoai nei i, o i la lea e tupu ai nei le, le masofa ai le ala o mea ia i le ganoa. Ona e i ai mea e fetaui ai, e i ai mea e le fetaui ai. Lea la ua toe finau nei le Palemia, faapea le saunoaga a le Taitai, ia o le a toe teuteu ia, ia, ia le, le Faavae, teuteu vaega ia o le Faavae. Vaai le auga o le faamoemoe, a. Ona ia te au, tele galuega a lenei tamalii na fai, ae i ai lona sasi. A, e le i sasi lea pei o le sasi lea na, na tupu ia, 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 ia Ainuu lea, ina lea, lea Katopau, ua ave faila. O le sasi lea, ia ai ua ita. A, ai po ua ita po ova le, le inu. Ae sa admit lava sa, sa faaolima. Ia, ia te au la ia mea, o pei o lona lea e fai ai le finauga. O, o taitai ia, o ni taitai ua sasi. Ae tele le aoga i le atunuu. Ia, mea lea na e faigata ai ona fai sa tala i ia tulaga. Ia, afai lava ua e, le Tulafono afai lava ua e sasi, uma. Ae se i vaai i galuega lelei. Pei foi e avatu oe i le faamasinoga, faapea o le, o le, o le 24 tausaga e te falepuipui ai i le mea ua e faia. Talu ai ona o oe o le, o le tiakono o le lotu, e i ai ma lou tofi aoao, o oe le lima kamakau o le faifeau, o oe e te whāngā povi o le faifeau, o oe e te avea ia le faifeau ma lona aiga i, i whina le i, i faalavelave e fai, o oe e te supply ia koga ma le faifeau, o mea uma ia ua e faia mo le faifeau, le nuu, ia lea ua sau ai i lalo lou faasalaga, na le 2 tausaga. Mai lea le manaia o mo, a, ona o au galuega lelei, o lea ua toe taui mai ai, pau mai lou faasalaga i lalo. Ia po o le solofua foi. I galuega lelei uma la a le, a le, a le susuga lea le Minisita, le, a foi le pule lea, ia, ia Fepuleai. Ia lea ua toe maua ai lona avanoa. Ia a tuu mai la le Tulafono, o lea la pei o i ai. Ia te au lava ia, ia, talosia. Talosia mai le agaga o le Atua, teuteu lelei ai. Ta te alofa foi ta ita i lea foi ia tamalii ia. Ia a tu foi le Tulafono, ia o i la lea e faasea ai foi le ia Minisita ia Naomi, ona o lea ua talitonu lava latou ia, o le Tulafono lava le Tulafono. Ia, ae e faigata ia nei mataupu a Inaganoa, ona e tofu le tagata ma lona aoga. Ioe. Mea lea na e faigata tele na fai sa ta faamatalaga, ae tuu ia i luma o le agaga o le Alii, fesoasoani mai, ia maua le filemu i vaega ia e lua. O au ou te le manao e tuu soo ni mea i luma o le Alii. Ua, ua lailoa le Alii. Ae ia te au ia, o la e silafia e le Alii. Na aumai ia te oe le poto ma le malamalama ma le mafaufau lelei e fai ai au faaiuga i mea uma lava. Manaia ia o lau saunoaga lena i lau faataitaiga, ia talu ai ona o oe o le tama lelei, a, o le a faaitiitia ai lou faasalaga, o le a na o le 2 tausaga e te falepuipui ai. Ou te te pipii i le finagalo o le Sui Palemia. E tatau ona fai se faa, se faa, e, o tatou Samoa, o lou lava ia manatu na o au, a o tatou Samoa, toeitiiti aiga uma tagata uma. A, e, e, i, i lau au foi ia matau i ai i le faipule lea, a, i le Minisita lea, e tau foi e i ai ia le aiga o au ia ona o le suafa Fepuleai. A, aua o le suafa lea Fepuleai mai i le nuu lea o Papa i Puleia. Ia, e fepuleai maoioi lava foi le tagata lea e tautala atu i le side o lou grandma i le tusa o le tiga o lou tama na ou fanau mai i le lalolagi nei, se i vaeane le faafofoga mai a Samoa. Ae ou te fai la lau tala, o le mea sao, e tatau ona malolo, 2 tausaga e te malolo ai, ia ona faatoa toe faaaoga ai laia o oe leaga e tele au galuega lelei, o oe e tama e lelei lou tofa, mea faapena. Ae aua la le, ia, ua fia ni, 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 ni tagata latou te faaaoga, aua mo le fagu, e leai lava se eseesega o le auupega lena ma le mea o le maa. E leai la se lau faalogologo i Tulafono, o auupega na e tutusa lelei lava ma le, ma lou, ma lou faaaogaina o le auupega maai, ma tulaga faapena. E te falepuipui lava i lou faaaogaina o faa, o, o auupega na. Talu ai la ona o le, ona o le tulaga lea faapea o le Minisita, ia ua le tofu ai ia ia le falepuipui. Afai la e, ua amata atu i lenei taimi, aua ne i toe avea ni tagata e toe faafalepuipui latou te faaaogaina nei mea o fagu ma mea o maa ma mea faapena, leaga lea ua amata atu i lea Minisita ona le falepuipui. O lou auaunaga lava ia tala, o le mea sao, fai le mea sao. Afai e falepuipui oe, ia 2 pe 3 masina e te falepuipui ai ona ua e faaaogaina le auupega lea ma le auupega lea i lea tagata ma lea tagata ma lea tagata. Manatua, lea o Lofilima e te seai mea faapena. A o le isi tagata, lea na e faaoolima i ai, o, a e tago foi la e fuafua ia te oe, e le fetaui. Na le fai mai tala a le tusi, ia e alofa i le lua te tuaoi ia pei o oe lava ia te oe. Afai la e magumagu ia le Minisita lea i lona ia tagata, e tatau foi ona manumanu ia i lea foi tagata na ia faaoolima i ai. O lau la lea tala. A o tatou, o le fiafia ia o tatou. Ia, tuu ia le faamasinoga tonu a le Atua. Ia, ua tau ma le Atua. Ia, o lau au lea ia tala e. Leai, e le faapea e fai atu le atunuu e tuu i le Atua. Leai, e faale-Atua lou mafaufau i le ganoa. E le faapea e fai atu tuu i luma o le Atua. Na ave lea i le Atua, o le a le mea a le Atua e fai mai ai? Lea ua aumai e le Atua ia aoaoga ia Iesu, lona alo pele, tuu mai ia tatou o soo o Iesu, o atu e talai atu. O le uiga la, e tuu atu i lou mafaufau, ona ia oe le Atua e faaaoga ai lou mafaufau. E le falepuipui ai. Ae le faapea o le a tuu i luma o le Atua. O fea mea e ke maua ai le Atua lea na fai nei le tala e ke valea pe alu e sue le Atua. E lapoa le Atua, e lapoa atu le Atua i le lalolagi mea o le atu lalolagi. Le uiga la lau faamatalaga le ganoa, a, la e sao lelei lava lau faasoa. Vaai, eseese mea, eseese lava ia, ia, ia mea. E le faapea ua, ua, ua maliu ia, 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 a, o le taimi o le vave o le ita. Taua tatou Samoa o le vave o le ita. Lea la le mafua ai, ina ua faapea, tuu, ua leaga e maua lava e le Samoa, le Samoa o le avafatafata, o le fetufaiga. O le pule lea o le Faamasinoga i Mulinuu, e le o le Minisita, o le pule lea. O lea la ou te manatu i ita, pei foi o le susuga ia Papalii, galuega lelei sa fai foi e lenei tamalii. A lea ua emo ifo le ata, lea ua tuuese ai, ona o ni mea le se, eseese la mea i le ganoa. O aafiaga la na le lelei. A o le mea lea, pei lava o le mea finagalo, a ma o ma o ma sa'u mate ma ke o ma ke o le papu o faalogo atu pei ua tau ova le pepelo, kau ai ma lau tama kau. A, ua ia malie foi lou loto. O mea la na, o le vaega, o le mea la lenei, lea ua ua pigi e le, e, e, e si toeaina ia, ia le security, ia la uma foi, ia malie lou loto. A la ua manao lava e, ia fai se mea e faaleaga ai. Mea la na lea ou te manatu ai, e, ia te au lava ia pe a tuu le mea sao, o la lava e pei lava o la lava e sagatonu lava le finagalo o le Malo, faaaoga tagata lelei. Seiavagana la ua maua mai record o le, o le, o le susuga i le, o le Faamasino lea po o le Peresetene lea e i ai ni ana mea i tua atu. Ia ona tau feoloolo la ia lea na, a ia te au ia, a sue atu e leai ni mea o la e kilia, ia o le a le mea e le toe tuu ai le avanoa. Ia o lea lava ua tuu ai le avanoa. Mo le faamalamalamaina o le finagalo o lau Afioga Tapaau Faasisina, o le ulupoo lava o le ulupoo. Ia le tatou polokalame o le tatala mai lou tofa, ia pese lea e momoli atu ai alofaaga mo i latou o lo o mafuta ma faafogafoga mai i le tatou polokalame fou o le tatala mai o lau tofa. Pese lea mo outou. O afioga i le tausala le i ai le ta pese lea. E eseese ulupoo. O le isi ulupoo e papala le ulu, a o le isi ulupoo e siani le ulu ia. 6 minute ua tea i nei le itula e 8, tou faafofoga mai musika ma siufofoga matagofie o le aufaipese Katoliko mai i le alaalafaga o Vaiusu i Samoa. Ia, talu ai o le faamalulu atu i le tatou polokalame ma le Digicel, ia talitonu foi ia o le Digicel ia o lo o pisi lava ia le tofa ia Mulitalo. Tou silafia foi ia o le Digicel lea latou te faalauiloaina ia le taaloga lea i lenei aso. Atonu o lea vaiaso ia o le a maua mai ai foi ni tala ia ma faateleina ai foi lau faafofoga ma faafiafiaina ai lau faafofoga i Samoa i taaloga foi o lo o feagai ai Samoa ma lenei vaiaso ua tatou i ai. Ua ta see atu nei i tala mai Ausetalia. Le a ea le mea e te soisoi ai o tau fai atu tātala. Tala lelei po o tala le lelei? Ia, o tala lava o mea o tutupu. Ia lelei. Ia pei ona faafofoga ai foi, ia, mo e tele lava tala, ia tala e aoga i le faafofoga a nai matua matutua, ia aua le silafia o nei mea e tutupu. Tapuai mai laoa ma maota. O le tala la mai Ausetalia, o lea foi ua toe sauni loia sili atu mo le toe iloiloina o le mataupu e pei ona molia ai le afioga ia Katenari George Pell. Ua uma foi ona totogiina e le Ekalesia Katoliko le $10 miliona tala, aua lava le finauina o lea mataupu ina ia faamama ai le suafa o le afioga i le Katenari ma lea mataupu e pei ona molia ai lau Afioga i le Tapaau Faasisina, e pei foi ona tuuina atu i tatou tala fou i le masina foi ua tuanai atu i le ua falepuipui nei ia po ua taofia nei i le falepuipui le Afioga i le Katenari, ia ona o moliaga lava e pei ona ae faanoanoa ai i ia ituaiga moliaga. Po o le a lava le mea na le lote ai i le taimi na amata ai ma a lenei ua tausaga lenei mataupu, ia a o lea ua toa taulagalaga, ia lea ua maliu le isi. A lenei toa taulagalaga mai lea mataupu ma ua faaluafesasi ai foi ma faalavelave ai foi i le auaunaga a lea foi le Afioga i le Katenari, le Afioga i le Tapaau Faasisina. Tai foi la i le Ekalesia, mea lea e iloa ai le Ekalesia e tele tupe, Ekalesia lea Katoliko. Faafetai i le Ekalesia Katoliko, ia lea ua totogi le $10 miliona i loia e gata ai loia. Ia ai o lau i'a ia ia taua soo. E mea lea e tau o le lauia, ae ou te le iloa po o a O le aloalo. O mea ia e tau o lauia lea ua o nei i ai le Ekalesia Katoliko. Ae ou te le iloa po o a lauia ia e pisa mai ai le tatou Malo i Samoa. A o le mea la lea e tau o lauia. Ioe. Ia, o le mea muamua lava, lea ua e saunoa i le mea lea i le Ekalesia e tele tupe, ou te leai atu. E tele foi tupe o isi Ekalesia. O le mea lea e lelei ai mo mea o Ekalesia na faavae mai e Iesu. Ekalesia lea na faavae mai e Iesu. Lea e base mai ai. A o le a le finagalo o lau Afioga? O isi Ekalesia o a mea la na faavae mai ai? O Iesu uma lava. Ae o le Ekalesia lea, lea na mavae Iesu ia Petelu, a, Petelu, a, ia atinae lau Ekalesia i luga o lenei papa. E papa oe, papa oe Petelu, papa oe. Lona uiga, o le Ekalesia, o le uluai Ekalesia Kerisiano lea. A, lea manatua lea o le upu lea Katoliko nei faavesia, ese lava le Katoliko Roma, ese lava le Katoliko. O le Katoliko le universal, e aafia uma lava tatou i le Katoliko. Lea e i ai, ua manatua foi totonu o le tatou Tusi Pese a le EFKS pei o le 400 ma le 4 ea e i ai le kopiga ou te faatuatua i le Atua le Tama e ono le mana uma na ia faia le lagi ma le Ekalesia EFKS ma le Leai, leai, e faatuatua uma ma le Katoliko i le mea lava lea e tasi. E faapena foi ma le Metotisi. Ia, Metotisi ma so o se Ekalesia, a le talitonu la i le faatuatuaga lea, matou te faatuatua i le Atua le Tama e ono le mana uma na ia faia le lagi ma le lalolagi, ia e le tasi tatou. Mea la lea lea te fai atu ai lau faamatalaga, leaga o lea ua e taua o le Ekalesia e tele tupe, e tele foi tupe i isi Ekalesia. O le Ekalesia na faavae mai i le taimi o Iesu, ia Petelu. Ae nofo la ma fika faale-mafaufau e fananau uma mai lava tatou i le Katoliko. Lea la e mafua ai, po o le a mea la na vevesi fua, a o tatou uma lava o le Katoliko. Ese la le Roman Catholics, lea e sau mai i Roma, lea e i ai le Pope. Ese le upu Katoliko lea e sau i tatou, tatou uma o Kerisiano. Lea la ou te fai atu, lea ou te, te, te pisa solo ma finau solo o ai, o ai, o ai. Ae a tatou o loa i le mea na amata mai Iesu, ia, tatou loa loa i la, na amata mai Iesu, aua e le i amata mai Iesu i totonu o Amerika, po o Samoa, po o Lusia. Na amata mai ia Iesu lona tala i o i le nuu paia. Lea la la e fai atu lau faamatalaga, o le Ekalesia lea, taatia ia le tele o tupe, o le Ekalesia lea pei na fananau mai uma le Ekalesia Kerisiano lea e i ai nei lea e taape ai. Tatou la mosa lea na maua mai, manu e tisi lea na maua mai ia Egele i le valu ina ua ese ma Peretania ua ese ma, ma, ma Roma. I le lea na le malie le ono fia fai tolua foi ia Egele le valu. Na alu ese mai foi le Ekalesia mai na, lea la e omai loa ia Uesele ui mai i Tonga, ae alu ia Viliamu ui mai Tahiti, lea sau i Samoa. Lona uiga la, faatoa fanau mai tatou i lalo o isi faamalu ia. E le i taitai lava oo tatou i le loloto o le, o le, o le faakerisiano. Lea la ua taua nei la ia sikuiga ia George Bell. O George Bell la, pei lava lona lua ai pe lona tolu lava si faifeau lea, mai le faasologa o luga o mea o le, o le, o le taitai o le Ekalesia. A, a lea lava ua taumafai lava le vaega lea e toe mai. O le uiga o le faamasinoga lea, e, e, e le lava ia molimau. A, mataulia le ganoa le taimi na ave ai le toeaina lea e faasala, i lana faasalaga lea pe fia foi pe le ono ea tausaga lea na talatalanoa ai ia ma le palola i le isi 2 tausaga. Toe, lea la, o na o le faamasino lava ma le, ma le tagata lea na afaina, ma George Bell. Na tonu lava. Ae fai lea le faamasinoga, lea na fai lava e le faamasino lona faaiuga, e tuu George Bell e ave e falepuipui i condition lea ua i ai. Ae mataulia foi oe i le ganoa, a, o le faifeau lea, lausilafia i totonu o Ausetalia, le feita i ai le fili ma le tiapolo o le faifeau lea. Aemaise lava ia mea ia o tulou lava, vaeane foi lava ia nai aiga i mea o faafafine, a. E le manao le faifeau lea e toe faaipoipo le, a, le, le, le tama i le tama po o le teine i le teine. Faapauina o pepe. E le manao le faifeau, o le faifeau lea, tetee uma i mea na. Ua fiu e tau faaofi mataupu, e malosi lava le Ekalesia Katoliko e keke'e. A ka'u loa le Katoliko, pe o le 40% o le au kerisiano i totonu o le o Katoliko, ese mai ma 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 talitonuga ia faa-Musalami ma mea na, 60% e tuu uma i ai isi talitonuga, a o le Katoliko only, e 40%. Lona uiga, e tele tele le le kava a le Katoliko i totonu o Ausetalia. Sa faigata la ona ofi mai mea na. Faigata ona ofi mai ona o le toeaina lea. Lea la naunau foi lena tagata e sue lava se mea e faafaiaina ai le Malo lea o George Bell, tulou le suafa Katinali. Lea la ua aliali mai nei, o le isi mea lea ua atagia mai, o seleni le ganoa. E tetele seleni, tetele seleni e maua mai i figa le pe a e alu e su ni taitai faapenei. O le tele la o taitai o le tele o le mea sa se pisinisi sa faitia o le toatele o tagata i si faifeau lea, George Bell i le ganoa. Ona o lona agaga figa le o le a faapea ua oe se pakele, o mea nei le pakele ua mai nei, ua molia mai le pakele lea ona o sana mea o sese ua fai. Na taumafai lava lea o George Bell e, e, e taui le aiga na tupu ai le faalavelave. Pei lea le agaga mama o lea faifeau. E le faapea e, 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 e taumafai e totogi, o le a lava le seleni i le compo e tatau ai ona ave, talafeagai ma le, le mea ua tupu. E taumafai finagalo. O le, pei la e pei e foliga mai toe ave lea le faifeau lea i si faifeau lava lea na molia, toe ave i se isi mea, ona ua e ganoa, e, e le tele ni pakele. Ua sioki le mea. O tau leai ni pakele. O lea ua ou mafaufau ou te alu faapakele, ou te alu faapakele. Ua sioki le mea, o tau leai ni pakele. Ah, lona uiga, aua foi o le Ekalesia lea Katoliko, e le ma, le mea ke soisoi ai. Ou te soisoi nei, te ua tupu se... O le mea lea e fai atu nei, ua, ua, ua sioki le pakele. Toatele tiakono, toatele faifeau, ae laiti ia, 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 le au ositaulaga. Ah. Aua foi na, na o pakele e faalagi o le ositaulaga. E le faalagia lava se isi e le ositaulaga. Na o pakele, aua foi leaga e host e ia le Misisa. E leai lava la se, se, se faifeau e tatau ona faalagi o se ositaulaga. Na o pakele. Vagana la tatou e fai tatou faamanatuga, ia la faatoa osi ai le, ia ae se o tatou, na o le faamanatuna, a, faa, mea faamanatu. A o i, o le Misisa, le, lea la ua faamatala atu pea e faatatau i le mea lea, a, pe a tusa ma sou finagalo. Ne i mea ane ua ova lau faamatala ae te le o fiafia i ai. Moi. Lea la ua tupu mai nei, o le mea lea ua atagia mai nei, lea ua toe sau nei le faifeau ma ana loia, e 10 miliona o le tupe e mai e kilia ai le igoa o le faifeau. E faigofie lava, a kilia la le igoa o George Bell, a ua maua tupe a nei tagata. Tupe ia a tagata nei. Ma o mea na la na aumai, o tupe. O le a mea na le tautatala ai i la aso? O le a mea ua, le a mea ua fai ai ni latou molimau? E leai lava ma se molimau o faamaonia. Mo atunuu saili ai le amiotonu, o le Tulafono e maualuga. Ua ave lava George Bell ona o le Tulafono. Ae le faapea na uma ai i ina le malosi o le meaalofa a le Atua o lo o ia tatou. Lea ua toe aumai. Aumai nei George Bell ae kilia. Na ala ia lea. O le mea lea na lea ou te fai atu ai nei lau tala foi lea i le tai pei la o le mea lea na tupu i Samoa. Mea lea na tupu i vaitaimi la ua i ai tupua i totonu o le faigamalo, le malo lea o le SNDP lea sa i ai, ia lea sa i ai Tupula Efi, ia lea ua tupua nei, ia lea ua ao mamalu o le Malo, sa ao mamalu o le Malo. Taimi la ua i ai si toeaina o Tupua, lana faigamalo, sa tago ai lea o le katinali lea o katinali pio, taofinuu. Tago lea o si toeaina fai le mapufagalele. O lana mafaufau ia i le mapufagalele, e aoga mo tagata uma. Ae sa tetee ai le Malo. E tetee ai le faigamalo a Tuiatua i lena taimi, po o Tupula Efi, tetee ai ona o le a misi ai le agaga faatausi matua o tatou, o Samoa e tausi matua. Lea la na aumai le agaga lena, aumai lea le sese, le sese o lena mau, o le tausi matua. Fai mai lea o Katinali ina ua aumai le fasi a le Malo, e le manao e fai le mea lea o le mapu i Fagalele. Fai mai lea o Katinali pio ia Tupua i lena taimi, alu ane e taamilo ia Samoa atoa, pe fia ni matua tausi, tulou ma le faafofogaaga a le atunuu, o lo o ai e lago i tua i fale i tua. Alu ae se i vaai. Aua e te tautala. Aua e te soona tautala ma e soona lafo na faamatalaga faapena, ae alu e taamilo. Alu e taamilo i nuu i tua, na iloa ai lea i ai le tele o le faaletonu. Vaai la oe i le sao o le Ekalesia, a, le Katinali Pio. E le i faapea Katinali o na o tagata Katoliko. E mai Katinali, tagata uma lava Samoa. Ke Mamona, ke lotu Taiti, ke lotu, o le a lava le Ekalesia Kerisiano ke lotu ai, e ke nofo i Maufagalele pe a e fia nofo ai. E vaai la i le manaia, o mai loa tagata ia e nonofo i Maufagalele, nai toeaiina ma lomatua, mai loa o tapuai faatasi i le falesa e tasi, ma lolotu ai. A, aua foi e leai se isi latou mea e toe o ai, na o le faatali lava o le pasi e alu i le lagi mea la e sosoo. Vaai la i le manaia o le tofa o lea, lea faifeau. Manaia o lona tofa. A, lea la fuafua nei i totonu o le Malo o Samoa, tele o faifeau e tele tofa, ae le o faaaogaina e le Malo. Ina e le o faaaogaina e le Malo. Lea la ou te vaai atu nei, a o le toatele foi o faifeau i lenei vaitaimi, ua leai ni tofa. Ioe. Ua manaomia e si toeaina o le taitai o le Malo ni tofa, ae avatu tofa, e laitiiti. Ua le toe i ai ni tofa lapopoa. Ioe. Lea la ua vave nei le tofa a Katinali, ia lea ua afio lava Katinali ma lona tofa i lalo o le palapala ma alu i luga o le lagi. Ia a o lea ua manuia ai le atunuu. Leai, na ou alu i, le a le taimi mulimuli na e oo ai ma Fagalele, ua faatonu ona ou oo ai talu ona o Samoa. Ese le manaia o le nofoaga i le Ganoa. Ioe. Manaia ia o le mama, e i ai, e i ai le latou falesa, e i ai lava kaposa e galulue ai, e fai latou polokalame. A, ese le manaia, e sili atu lo lo nofoaga lea i inei i atunuu nei, o lo o i ai ia, ia whinga le matua tausi. Mea la lea e fai ai lau faamatalaga, pei la o le taitai lea o George Bell, ia au lava ia ma lau lagona, ia tuu pea i luma o le faamasinoga a le Alii, faamasinoga a le Atua. Lea la se i tatou vaai pe a faapea lava e sau lava ae faipuipui George Bell, ia tatou malilie. Ioe, pau lava o le faaiuga ua sau. Ae a sau ae sao mai le toeaina, ia tatou fiafia. Ioe. Lea la ou te manatu ai ma mafaufau, faapea lava le tiapolo ia ai e malosi. A lea ua uma fai le ta motugaafa i nai vaiaso tea atu. Ua oo mai lona taimi, ua saasaa, a, ua saasaa ona aso. Ua uma lona taimi. Lea la ou te fai atu nei i totonu o le tatou Malo, afai o oe se taitai lelei i totonu o le Ekalesia, ae le vevesi i le Ekalesia, ia, na e ia oe le Alii. Ae afai e vevesi, pei o le tatou Malo, mea moi lava ia, o la e fai mai le Malo e le o vevesi le Malo, i le ganoa, leai e le o malamalama le Malo, pei o le tala lena a Katinali, alu, o e taamilo i tua faamolemole. Pe fia eleele o Samoa ua outou o tafua e aunoa ma se tou taua i nuu ma alaalafaga. O e taamilo i tua na outou iloa ai le mea lea tou te faia. Ua outou fua fanua o le atunuu. Ua outou faia mea e le tatau ona faia. Lea ua faasea le atunuu. Issue la faapena, lea e tele ai le tautala o tagata, fai mai o la e lelei le Malo. Ia, mea na e tau mai ai e empty ulu ia tagata. Vaivai i le ganoa. Ah, aua le soga tautala, ae alu e fai sina tamai suesuega. Ae suesue atu o la e sao le Malo, ina tago lea aumai faalelei i luma e faalogo ai se isi point. Ae aua e te aumai i luga i le auala o finga le na upu sa lea aumai. Lau faanoanoa, tele ia upu sa lea e tau. Aia o mea na e fafaga ai latou fanau i ganoa. O mea na loto tau loa i isi aiga, e fafaga a latou fanau i upu valea. Aua e mea le iloa le pine faamau, o lo o i luga o le YouTube, ma oo i luga o le Facebook, oo mai ai upu sa. Lona uiga, o upu na la e fafaga ai latou fanau. E le mafai ona tautala se upu sa e. Ioe, e oo i lata fanau e sa ane o faalogo o palauvale se tamaititi. Aua e palauvale loa le tamaititi pei ua oti se isi i lau mafaufau, fai atu, sole, mea la na lea ou te mafaufau ai, seu silasila, a lau Afioga i le Tausala, ia o lo o faasoa atu na ia George Bell. Ia, malo faafetai tele i lau Afioga mo le faasoa. Tala mai foi o le tofa e tusa ai ma le lea foi tala mai ia tatou i nei Ausetalia. Ia momoli foi le faamalo i si toeaina, ia aemaise foi lana Afioga i le Katenari le Onosaa. Ia, tatou te le iloa po o fea le sao. A na o le Atua e ati lana silafaga i loto ma agaga, ia ma mea uma sa faia i lenei olaga, pe lelei pe leaga. Aua e le sa i ai le tatou motugaafa i le vaiaso ua tuanai. Ia, e i ai le taimi e fai ai le faamasinoga a le Atua, ae fai la e le tama, fai e le atalii. Faamasinoga, o le faamasinoga la lena e tatala ai api. O sa tusitusia ai au mea na faia i lenei lalolagi, pe lelei pe leaga. Ia a tala atu la e tele ia mea leaga, o lona uiga oe e te maua i le oti faalua, ia po o le lepa afi faavavau lea na togi i ai ia le tiapolo ia ma Satani ma, ma le Antikeriso, ia, Lea la ua e talanoa i le api, a, na ou manatua ai lea le, le na i ai le ata tifaga na ou matamata ai. A, na fai ai le api lea, e te sau ma lou api, e te alu i luma o le faamasinoga. Na avatu lea o lou api, tuu atu i luma o le faamasinoga, lau mai le, toe lau mai lea o ou mea sese. E lau mai lau mea sese na, pe te alu i le, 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 a foi, le, le ola faavavau, pe te alu i le, le oti faavavau. Sau loa le Samoa i le api, a, o le ata la, sau loa le, le, le alii Samoa ma lana api. Sau gafa mai loa lea o le tamaloa, fea lou api? Fai mai loa lea, lea, fai mai, ua e sau la e alu e sauni i mea ia e lua. Ae fai mai le tamaloa Samoa, lau Afioga, na ou sau ananafi e te le o i ai. Matua musu lava e oti. O le mea lena lea e tupu ia tatou, tele tele le tatou fai excuse. A le ganoa. Faga le au ia, a, ae sau ma le api, i, na ou sau ma le, aumaiga le api, ia alu i le itu lea. Ae fai mai, na ou sau ma lau api ananafi e te le o auai. Ke iloa. O le mea lena na le mafai ai taofi lau ata. Ae faafetai lava e le o tuua maia le TV ia au lou keaka. A o lou, ua ou faalogo atu i lau saunoaga faapea e o oe lea e tau fia alu patele. Ia, tulou afioga i patele. Ia, ou te talitonu o oe e taunuu i le upu foi lea, e pa laitiiti. Na alu patele. Leai la, a ou alu ki faapakele, o ke pasai. Ia, a o le pese lea e momoli atu ai alofaaga, ia ma tovae foi i tatou polokalame o le Tala Mai le Tofa. Ina ua tulai mai le tatou taimi ua 24 minute ua tea ai nei le itula e 8 foi mai le pese lea, faauma le tatou polokalame o le Tala Mai le Tofa. 27 minute ua tea ai nei le itula e 8, faamalulu atu i le tatou pese lea, ia o le pese na saunia foi e le Ekalesia Toefuataina. Ola Toefuataina mai Samoa, ia pei o nai uso foi ma matuagane ia ma tama foi ma nai tinā o lo o i totonu o le Falepuipui i Toese. Falepuipui i Samoa i Tafaigata, ia na ua toefuataina o latou olaga e uiga i upu o latou pese, ia faafetai foi ona o le agaga o lea pese, ia ma le agaga foi na pueina ai lea faamoemoe. Ia, talu ai la lau Afioga i le Palaitiiti. I. Ia saunoa mai lau Afioga i le Pasae. Vaega le faafofogaaga a le atunuu. Toe tasi le mataupu ia ona faamutaina ai foi lea o le tatou polokalame o le Tala Mai le Tofa. O le polokalame, o le mataupu lea, ona o le o le vaega lea e i ai le SSIG po o tatou ia i totonu o le SSIG, po o le Samoa Soofaatasi i le Lalolagi Atoa, o e o lo o finauina o tatou eleele faaleaganuu ina ia aua ne i afaina i le puleaga a le SLC, ia po o le Tulafono lea Tau Faaofi o le 1 RTRA le 2008. Le Latiro A 2008 lea e vevesi ai le ia loia le SSIG ina ia teena ma tatou, aua ne i pasia. O lea la e loma le faamasinoga e tea mai le vaiaso lea a ona tua lau Afioga po o le aso 20 le po o le aso 22 lea e pau i ai le faamasinoga lea o le o fanua le SSIG ia ma le Afioga foi i le Palemia o si o tatou atunuu, ina ia aveesea le Tulafono lea le Latiro A 2008, ia foi pea i le faavae la e i ai i le Tulafono A i le 105. Ae na ou faalogo la ua pasia e le Fono a Palemene ina ia le toe foi mai ia le lisiina o fanua faaleaganuu ia ma le faatauina o fanua, lisiina atu o fanua faaleaganuu, ia toe foi mai la le vaega lea sa avatu le sa tuuina atu i lalo o le Tulafono lea Latiro A 2008, ia lea ua toe faafoi lava i le mea sa i ai e tusa ai ma le Faavae. Mea lea lea e vevesi ai nei le SSIG. Ia o lea la ua pasia mai e le Afioga i le Palemia, lea ua toe foi mai le Latiro A e uiga la i le lisiina o fanua ia tau Samoa. Ia, mo le faafofoga mai la a le mamalu o Samoa, tele lava latou sa faasea i le SSIG. Ia, tele foi ia lafoga le manuia ua lafoina foi e le tele o le mamalu o le atunuu i le SSIG. Ae le o tu le SSIG mo aua e le toatele le faalapotopotoga a le SSIG. E le o tu la mo na o tagata o le SSIG, a o lea e tu mo Samoa atoa ina ia puipuia o tatou eleele, aua ne i tatou maua i le mea lea e maua ai atunuu nei i fafo, pei o Apoliki, Maoli, ia faapena foi ma o i Amerika, i o i Hawaii. Ua o tagata e ana eleele faalolo, ae pule ai tama papae, ia ona o nei lava mea o tupe. Lea la lea ua... O lea e le i faia le faamasinoga, o lea e lumanai le faamasinoga. A o lea ua nofo le Afioga i le Palemia ia ma toe tatala lava i lana ia pule faale-Tulafono lea Latiro A lea e finau ai le SSIG, toe tuu mai i lalo o le Faavae i le 105 lea e vevesi ai nei. Lau Afioga Tapaau Faasisina, ia o le ta mataupu mulimuli lena, ia tuu atu i lau Afioga, tala mai lau tofa aua e lelei oe pei e vave atu oe nai lo au, ina ia malamalama lelei le faafofoga mai a le mamalu o le atunuu, aemaise lava i nai tama ma nai tina o lo o mafuta mai. A o le mataupu, e faamasino lava le mataupu e le tuua. Ia lelei, lea na e fai mai nei ou te pa laitiiti, a o lea foi ua toe fai mai ou te pa tele. O le tulaga la Igoa pei ona e saunoa, faafetai lava, manaia foi le mataupu ua e tuuina mai. O le tulaga lea i inei, le 1965, le 1962 na tutoatasi ai le Malo o Samoa. I totonu la o le faavae o le Malo o Samoa. O le a le 65 na e tau oso mai? Leaga o le 65 na ou fanau ai. Leai o le taimi lea o le taimi lea o le faavae o le Malo o Samoa, lea e talanoa atu ina ua faavae le tatou Malo i le 1962, a. Lea la o le foliga mai ia te au, pei na ona sui lava o le, o le jersey, a, a o le tama taalo lava e tasi, a, o le tulaga lea ua i ai nei le ganoa, ona o le, o le 2008, 2008, lea na fai ai le faamasinoga lea e i ai nei, le mea lea e vevesi ai nei le, le, le SSIG. Lea sauni ai le faamasinoga. Lea sauni ai le faamasinoga. O le mea lea ua tuai, ua tulai mai nei, o lea ua lusitala ia, ia tele o lisi, ia ma tele o, o tulaga ia faapena, lea ua lusitala mai i le Tulafono le 1965, ae tuu le 2008, leaga o lea e fai le faamasinoga. Pei e foliga mai o lea ua sui le pule, ae ave le isi pule e faamasino. Ia te au lava ia lau, lau matau atu, pei e foliga mai, ia tatou, lea la tatou o o lea ua sui le tatou pule aoga, e se ave le isi pule aoga e ave la e fai le faamasinoga. O le a la le mea o le a, o le a sui mai fua i i, ae le o ai pea aua o lea e fai le faamasinoga. Ia ona, ona o le a? Ona o lea ua taofia, lea ua, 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 ua sau lava le sa o le SSIG. Manatua foi le ganoa sa tele lava le tala i le SSIG. Tele ia o tala e faitio ai ma, ma, ma vevesi ai foi le faalapotopotoga o le SSIG. Ua toe fetauai lava le SSIG ona o le tele o le faitio. A o lena faitio, o faitio uma lava le pupugi ai le mea lea. A o le faigofie ia o le mea. O le mea lea o le SLC, a, o le Samoa Land Corporation, a le Malo, o le kamupani, fai mai le Malo o le kamupani private a le Malo, ae tusi ai suafa o le Malo. Lea la e faitio ai le SSIG, o le a faapea o se, o se tusi ai le Malo, a, le Malo Samoa. Ae na tusi ai lea i lalo o latou, a o le faalavelave la, lea e siaki atu pepa faamaumau, ia e faatoa iloa la le saoina o fai le faamasinoga i le ganoa, faatoa iloa le saoina o fai le faamasinoga, pei foi o le EFKS. Lea la ua avatu nei la mau lea ua i nei, o lea ua toe fesuiai mai, ua toe aumai mea i lalo e, a faapea la e te alu e fai sou, sou lisi, e te alu la e faaaoga le Tulafono i lalo o le 1965, 65. Lea la ou te ata, Po o le a la le mea ua aumai ai fua i lalo, i lalo i i ngā mea, a lea e fai le faamasinoga. Ae a pe a onosai le usitala o fanua se i uma le faamasinoga, alo mai i, pei e foliga mai, ia, omai, omai, omai. O lea e sefe i, e leai se pomu e pa i. A, ua le toe sefe o. Ia, ae a uma la le faamasinoga i o, faapea loa la ia, oi, e leai se mea e i i le 208, e leai ni fanua o lesitala i le 208. Le mea la lena lea e te mafaufau ai, ese le lelei o le SSHG, aua le vaivai, finau, a, pei lava o le mai, pei lava o le mai le ganoa pei lava mo le fulu. Mo le fulu, a maua o le fulu, ona avatu lea o le fomai o fualaau lea malolosi lea e tau tatou fualaau tui, a, avatu la fualaau, fai mai lea o le fomai ia te oe, o fualaau lea e tonu i i, e 20 fualaau. Tautuana, ia inu uma le 20 lea. A o tatou, gaga mai lava, inu le 2, 3, malosi. Tiai loa le isi vaega. Leai e le tiai, malosi loa, ia ula vale alu toe, a, ia, toe mai loa, toe sau loa toe inu faaauau. Ua fiu lava e inu, ua le, ua le toe malosi. Alu loa i le fomai, oi, na aumai au fualaau ua fiu e inu ou te le malosi. Ia fai mai loa le fomai, ua uma au fualaau? Fai mai, ia lea e totoe. Fika loa le fomai, ua leva ona tatau ona uma au fualaau. Lona uiga, e te malosi loa, ia, tuu au fualaau. E le faapena, lona uiga o le tala fomai, inu uma fualaau ia, e la lana inu uma, ia pe le siama. A, aua a le pe le siama lea, toe fanau mai toe form up mai le isi siama, e fiu la le fualaau lea toe kili, ua ese le siama lea ua sau. O le mea la lea e tupu nei, a, ia e faapena la le mea lea a tatou lea ua fai nei. La ua aumai mea i le 208, toe transfer mai lalo, a, e le pe le siama. Ioe, e le pe leaga o lea ua toe fesuiai. Ae mea le tuu ai pea i o se i maua le sao. Le tulaga lena, o mea uma lava ia, leaga o lea e fai mai le tatou taitai, o lea ua aumai ia tama o le loloko, a, ua, ua, ua le toe aumai le aloalo, a, lea ua aumai le loloko, a, ia, na o le tasi lava le tagata e ave ai le loloko na o le Atua, a, o le Atua e mamao lona tofa, e, e tele lona poto, e suesuegata auala a le Atua. Ia, lea la ou te nofo nei ma fika faale-mafaufau, o le a la fesuiai mea, Ia, ona ua vaai atu ua le lelei meafaigaluega o le aloalo. Ua tau le lelei. Lea ua amata ona tau, a, ma tau lagona e le Malo, e fai lava sina, fai lava sina tele o le tofa a le SSIG i le ganoa. Tele tele le tofa a le SSIG. Ae se a mea leaga tele le tofa a le SSIG? Leaga ua tupu ma ee o le atunuu. Tupu ma ee o le atunuu. La e auaufaatasi uma. E le o faalia mai luga ni latou manatu. La e latou te iloa, e malo le SSIG. Ma e malo lava le SSIG. Aua o le mea lea ua tupu nei, e mea tonu lena i le ganoa. Ne i te i la ua faapea o lea ua e tau faamoemoega nei, o le faasaoga lena. O lea ua afai e lusi ke alu nei e fai sou lisi, e le refer i lalo o le Tulafono o le 2008, a ua toe refer mai i lalo o le isi Tulafono. 105. 165, 1905. 105. 105. La la toe refer mai ngā, e faaalu ai ia, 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 ia faataunuu ai faamoemoega. A lea ua taatia le mea na mafua ai na fusu. Ioe. Mea la lea ia te au a ia, mea la na tau o le taalo leaga. Taalo le polo. Taalo le polo. Lea ua foi ua atu loia o le SSAG. Lea la faatoa laka foi lava le laka le vaivaa, ia lea ua aumai foi tama tutua a le SSAG. I le taimi nei la, ua manu lava le ta tenuga o le mataupu lea i le ganoa, o le tele o tagata e faitio, a, ia ae ita lava ia maniti ata tino i tala e fai i luga, e maniti ata tino i le ganoa. Ke ofa ma le mafai a nei tagata e matua atu ia ita, ona fai ni lafoga faapenei. Afai ua le fiafia ia Ola Pi, aua le tosia fua i luga i o tou mea o le Facebook o lo o galulue mai tagata uma. E oo lava ia ita ta te fiafia i luga ta te update ai foi la ta aiga ma o a mea e fai. Ae ta te inoino lava tilotilo atu, ua avea le latou le fiafia i le manaia o le polokalame, aua o le polokalame lea o le Ola Pi i le ganoa mo lou silafia, o se polokalame e lelei tele mo tagata uma. E faatupu manatu, e fesiligia. Lea la ou te manatu, ae vaai foi ia Ola Pi, ua teu foi ona upu. Teu foi upu o se toeaina Ola Pi. O la foi ua loa foi e ia ia fai mai le va tapue. Lea la ou te manatu nei i isi tamalii, sole, ia la e mai ma ata o latou fanau. A o ala o nei upu lapopoa e fai mai. O latou la na e tatau ona ave ai le pa tele. E le tatau ona aumai ia te au se, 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 latou la na e ave ai le mea na tau o le pa tele po o le pa laitiiti. Ia, malo faafetai tele lava i tusa ai foi ma le ta polokalame o le Tala Mai le Tofa. Sa i ai la ma le ta mataupu mulimuli lea, ia e momoli le faamalo foi ia Ola Pi ma lana media, aua e pei lava o Ola Pi lava lea sa tuitui maia le mataupu lea mai le amataga. Ia ae momoli ai le faafetai tele i le Afioga ia Leota Suatele, ia le sa tu malosi foi i le amataga i le tau faiga o le mataupu lenei, ae talu ai ona ua le atoatoa le malosi foi o lea foi Afioga i le Loia, ia po o le Afioga foi o le Sao o le sa amataina le mataupu lea, a lea faatasi ma le Loia ia Iuni. Lea la ua tulai mai ma le malosi Iuni ma nai ona alo e fai ma sui o le SSIG ma sui o Samoa uma ina ia finauina le mataupu lea, foi pea eleele o Samoa i le mea sa i ai, pule le aiga ia i le lisiina atu o le latou eleele e aunoa ma se faalavelave po o le faiga ai o ni nogatupe i luga. A, pei lava o le mea na masani ai, tele ou fanua lisi. Ia pei la o le faataitaiga lava maumaututu lea na maua mai i i le faaiuga o le Faamasinoga a Lefaga ma Lepalagi, a, lea na ou faitauina atu lava, aua lava le malamalamaaga o le mamalu o le atunuu. Tulafono la lea 2008, Latiro A 2008, lea la ua maua ai ia le, i le fanua lea Samoa o le afioaga lea o Lefaga, lea ua malo ai le palagi. Ae ana faapea la e leai le 2008, ae fai pea le 105 na sau ai le faavae, semanu e le mamulua le fanua o Lefaga. Alu le palagi ia pe a ua leai ni ana tupe e totogi ai le lisi ia Lefaga, ae tuu pea fanua o Lefaga latou. O le molimau maumaututu lena, leaga o lea sa faamatala mai lava e le loia le uiga ua i ai le fanua o Lefaga, a, i le mataupu la lea 2008. I le faamasino. Faamasino. Ia o lea la e momoli atu ai le faafetai tele lava i le Afioga ia Iuni. Talitonu foi ia o lea vaiaso o le a, vaiaso ona tua o le a faataunuuina ai le faamasinoga lea a tatou. Ia, se i aulia le tapuai atu lava, ia ae se i aulia lea vaiaso, ia ona momoli atu foi lea o se faamanuiaga aua le feagai ai o le susuga i le Afioga ia Iuni po o le tamaitai loia ma nai ona alo, tu mo Samoa ma o latou fanua. Lea la ua aumai pine faamau ma sao, saosao o nei mea, ia pei ona tauleagaina ai tatou. Ua tauleagaina lava tatou lea e i ai i le faalapotopotoga lea, ia, ae ala ona alu le tagata ia leaga e magumagu ia i ona fanua ma ona tulaga faapena. Pe e te toe fia saunoa i lea mataupu ae o le a faauma le ta polokalame. Ia malo lava, pau le agaga maualuga i toe faaopoopo atu o le mataupu lea, e le gata o au lava fanua, a o le tio o tatou atunuu. Ioe. Noa, pe a pe i ai ni ou fanua pe leai ni ou fanua. A si o tatou atunuu manaia la tatafao atu i Samoa, o lo o lo o pule lelei lava e tatou le tatou atunuu. Ona o fanua ua lote fua e le e le e le e le faigamalo lenei o tatou fanua. Sa lelei mai lava le sau o le HRPP, na oo mai loa i fanua, o le sasi lava lea lea ua sasi ai le HRPP. Lea lava ou te manatu lava tai, taatia ia le upu o le S, le FAPP po o le HRPP, tatou uo i le upu o le atunuu, tatou uo, tatou tatalo, ia aua ne i mafaia ona i ai se Tulafono e mafai ai ona faatau e nisi o tatou fanua. Po o le a lou mativa, tuu pea lau fanua. Tuu pea lau fanua e fanau mai lou grandchildren pe po o nisi o lou aiga toe foi i Samoa toe faaipoipo i tupu ma ee o le atunuu, ae alu atu lava si ou, si ou grandchildren, o la lava e i ai fanua o lo o tusi ai le igoa o le tou aiga. Le agaga lena i le ganoa. Manaia, momoli le faamalo i Peresetene uma lava o SSIG ma latou ma latou mafutaga i Niu Sila, Samoa, Amerika, ia faapena foi ma Ausetalia nei, aemaise lava se tatou SSIG Sini, malo le onosai. Malo le lotonuu, malo le lototoa. Ia, talitonu tatou tapuaia faamasinoga i lenei masina ina ia faaiuina i le alofa ma le agalelei mai o le Atua, maua se tali tatou te fiafia ai, fiafia atoa ai le tatou atunuu. Pese la lea e momoli atu ai alofaaga o le polokalame nei, o le Tala Mai le Tofa, ia mo e fiafia e faafogafoga i le polokalame fou, ia aemaise o le SSIG, Afioga i le Loia ma nai ona alo, ia ma i tatou uma. Toe 13 minute ona ta lea o le itula e 9 lau Afioga i le Tapaau Faasisina. Manaia siufofoga matagofie o nai tinā o le Ekalesia Aso Fitu. Ou te vaai atu pei o lea e iloa atu ai talafatai o le taulaga a tatou i nei Sini. E fia faafesili atu ai i lau Afioga i le Tapaau Faasisina po o sa e pueina ia i o i le talafatai o tatou le taulaga? Ioe, o le manao o le aufaipese lea o le Sarona. O le aufaipese lea o le faipese o le Ekalesia mai i le Aso Fitu lea a le Kofonisi, i lalo o le taitaiga o le susuga ia Pastor Aso Fitu, Aso Fitu ma le tina ia Sarai. O le tulaga lea, o le Aso Sa na pue ai. Pei la o le mea e fai atu lou faamatalaga, le manaia ia pe a e pue Aso Sa, mo mea o viiga o le Atua i le ganoa, viiga o le Atua, ae savavali ifo tagata o le city la e feoai feoai kaele ma ifo i tulaga i tua i tua i le Opera House. Soli Aso Sa ai foi. E le se soli Aso Sa. Ia e malamalama mai i le mea e le fai le finauga i le ganoa. E ese lou soli i le Aso Sa, ese lou galue e atinae mo viiga o le Atua i le Aso Sa. A, lea na e saunoa foi na pese mai lava le pasi mai le taeao e tau a le afiafi o au o alu pese lou toto o le pasi. Faapena foi le mea na fai e Toleafoa. Mai le Aso Sa atoa, matou pese, pese lotu. Pue pese lotu. A, pei la le aikia lea mo, mo le manaia o mo galuega faapea, e fai i le Aso Sa. Ae le o ni siva faalelalolagi la, pe ni mea faalelalolagi. O mea faalelotu. Mai vai le pese lea, ou te fia alu i le foi i lena lani, a, matou te i ai faatasi ma lou aiga. Mai le manaia o pese e fatu ai nei tinā. E vai lea le vaivai o au mea faigaluega. O lea ua uma uma le Aso Sa lea vaega, a lea ua sau ave oe i o i le city. I le latou lava mafaufau na, le faalogo mai se i uma lou faamatalaga. Leaga lea la a punapuna ifo foi lau koko. Lea ua uma le Aso Sa le lotu Aso Fitu, ua uma le latou Aso Sa, tuu mai loa lea ia te au i lau Aso Sa, lea ua faaaogatatau lau Aso Sa. Faitalia la po o ai e fauiga lau Aso Sa, a o la ou te pese mo le alii na E sili atu i le toatele o tagata la e opoopo masini i le Aso Sa, ia ma fai o latou taaloga faitupe i le Aso Sa. Ua matua oki ai lava la i le Ekalesia a Pekelu lea na faavae. Ua omai le Ekalesia e le i faavaea e le papa. Ia, Leai ae la, faamalulu. leai se i faauma atu pea lau faamatalaga. Aua te aveseseina le, o te faatuatua i le Atua le Tama e ona le mana uma. Aua te aveseseina le mau o le au kerisiano. Le uiga o lau faamatalaga, pei o le mea lea ua tupu i Samoa. Maimau la pe na avatu tinā ia o le Rosa Sarona, ave faapepese o le Apia Park, ia silafia i le mamalu o nuu uma o le Pasefika, o tagata Samoa, o tagata kerisiano number one i luma o le silafaga ati o le Atua. Ioe, o tagata Samoa, e kasi le latou faatuatuaga. Lea la lea ua e vaavaai nei i i, a, ia, makonia la lena aso, ia na alu lea o Jenny alu lotu i le Misisa. A, a ua alu au ia, ke alu e pue viiga o le Atua i le Aso Sa. Ia, o lea la ou te nofo mafaufau, e le a le leaga o lena mea. O le alu le isi au afa e alu e pue, e alu i le lotu. Ia, ae alu le isi afa e alu e pue viiga. Manuia ai lava Jenny ia, ia ae ka fefe ia Pekelu. Ae ka fefe ia Pekelu ma lana. Ia, ae malo lava le onosai mai Samoa ina i le tatou polokalame i lenei aso. Ia, e faamalulu atu i lau faafofoga mai Samoa, ona o le tatou polokalame o le motugaafa. Ia, e momoli atu vaimalu i puega i mo i latou uma o e fiafia i le motugaafa faaleagaga. Talu ai ia ua le i lava tapena foi le aufaigaluega nei, ia, mo le Afioga Paia a le Atua, ia ona sa faamaia foi i mai o le tino i le vaiaso ua tuanai. Talitonu ia o le Afioga a le Atua, ia o lo o silafia e le Atua mea uma tatou te faia, e leai ni mea faapaole i luma o le silafaga a le Atua. Moi la. Ae ou te talitonu o le vaiaso fou, ia o le a faauma ai loa le tatou polokalame o le motugaafa faaleagaga mai le tatou tusi o Faaaliga e pei ona taumafai mai i ai le polokalame nei. Masina o le vaiaso muamua o le a faauma ai loa le tusi o Faaaliga, ia ae tatou o i nisi a tatou polokalame, ia aua lava le tautuaina o lou fita mafuta mai Samoa, i lau faafogafoga mai laoa ma maota, aemaise foi o lau maimoa mai le tatou alaata. faamalulu atu ai ona o le tulaga lea i le tatou motugaafa. Ae faamalo le onosai i tatou polokalame fou lena ua amata i lenei vaiaso, tala mai le tofa, tofa, tofa faale-Atua, ia, e manuia ai mea uma tatou te faia. Pe te fia saunoa lau Afioga? Leai, manu lea o le a faauma lau polokalame mo le foi le agaga ma le tumu le faaaloalo ma le agaga maualalo i le ganoa te faamalulu foi le mamalu o le atunuu aemaise le au faafofoga ia o luga lava o le ta polokalame. Ia foi taimi ta te tautala ai, e ta te le iloa tele le, le, le malolosi o upu o lo ta faaaogaina, aemaise le faafofogaaga o tupu ma ee o le atunuu, aemaise le aufaigaluega totofi i le Atua, momoli atu ai foi malu i puega, ia faamagalo mai foi le auauna ia Toleafoa, aemaise foi le auauna mai vai ia Iliganoa. Talitonu lava lenei polokalame o lea ua saili lava i le vaiaso atoa ni mafaufauga ma ni aikia foi tatou te fetufaai ai. E ese mai le faiga mai le tele foi isi polokalame masani le ganoa, o lo o i ai lava polokalame ma latou metotia, a o le polokalame lenei pe faasino lava i e fiafia e talatalanoa, fetufaai, ia o le ato e fevailiai avatu i ina, aumai i i, se mea iloa e Toleafoa, se mea iloa i Liganoa, se mea iloa foi i le mamalu o le atunuu. Ia, o lo o i ai lava le tatou YouTube, e mafai lava ona e tusi mai ai ia sou lagona faasoa tatou te faasoa ai. E mafai foi ona vili mai i luga o le tatou laina ona o le tatou taimi o le faafia faasaoina o le taimi. Le ala lena e tele ai ona manatu, e le 4 itula pe 6 itula le tatou polokalame, na o le 3 lava itula e taumafai e tuufaatasi uma nei mea faatasi ma le tatou Digicel. Le ala lea le tatou atunuu, ia, aemaise foi pe a tautala foi i le tatou Palemia, le avatu lava malu i puega, ia, ou te talitonu ou te lagolago foi i le tatou Taitai o le Malo i le galuega fita o lo o i ai, taua ai, ia, ona e aoga foi motugaafa e tuu atu foi i le tatou tama Taitai ia Tuilaepa, e aoga foi ina ia motugaafa, e aua o le toeaina foi e flexible i le ganoa, toeaina foi e ata foi ma fai mai foi tala e faafiafia ai foi lele, ia o tala lava si toeaina ua avea ma tala ua faasalalau faauiga ese foi e isi tagata. Ou te talitonu lava ia, o le mea o le tofa e tele foi le galuega o lo o nofo ma le tatou Palemia, ia a o le tulaga o le tatou polokalame, fetufaai, avatu i o, ia ona o le tatou Palemia e le mafai ona vili mai le tatou polokalame, manua lava e mafai ona tuusao atu lava, ia ae la ua i ai foi litio o lo o faapena ona fesootai mai ma le tatou Taitai. O le ala lena ne i faapea se isi ai ua faapito manu ia tasi leai le ganoa, leai e tuusao lava i luga o tonu se lagana faasoa. O le tala lea ma le faaaloalo, faafetai lava mo le avanoa ua tuuina mai. Ou te faamaualalo foi i le mamalu o le tatou atunuu. Malo faafetai le saunoa i lau Afioga i le Tapaau Faasisina. Ae talitonu o le tatou polokalame o le fetufaai. E faapena foi i totonu o aiga, afai foi e faaletonu le aiga, e soalaupule ona lelei ai lea o le alualu i luma o le aiga. Ia e faapena foi i totonu o le tatou Malo, a faaletonu foi le tatou Malo, ia e aoga motugaafa, e aoga le fetufaai, maua ai foi nisi lelei aua le alualu i luma o le tatou Malo, aua e le faaleleia e nisi, e faalelei lava e tatou lava ia tatou. Ia ae Samoa lou atunuu pele i le loto ma le agaga, ia o le polokalame lena mo lenei aso. E i ai lava le lagona tatou te fia mafuta umi, ia ae ona o le taimi o le palagi ua i ai foi le siui o le faamoemoe. E pei foi ona saunoa le Afioga i le Tapaau Faasisina, poto le tautai ae sese lava le atu i ama. Afai ua le tau lau faafofoga mai po ua le tautamalii se gagana Iliganoa ma Toleafoa i lau faafofoga Samoa, fale i le fale o Atua lou finagalo e magalo ai le auaunaga nei. Manuia faiva ma tiute e feagai ai le mamalu o Samoa i lenei vaiaso, nai tapuaiga a nai tama ma tina matutua i laoa ma maota, le fanau foi i motuaga o le aoga, ia agalelei le Atua ma limataitaiina outou uma i so o se mea. Ia tatou mafuta i lea vaiaso pe a pule alofa le Atua e momoli i ai lou soifua ma so matou ola. Ae mo lenei taimi, faasoifua ia Samoa lou atunuu pele.